Хьалхарча и дегӀ мел ду, йоьӀан тӀехь цхьа татуировкаш йолуш, цхьа чӀаргаш, мер чу, лерг чу, цхьа пробкаш даьккхина, наха ма йо цу гондахь снимать. Цхьа блогерш ю бохуча. Да, да, мила нохчий боху бийцаш? Цхьаспара нохчий, разный ма буй нохчий. Ша санна берш буьйцур бу хӀораммо, шайх тера ма хета ша вега. Ша санна цхьа дика нах бу моьттур бу. Бациг. И бахарх цо ша мел верг дукха берш бизнес еш бу цигахь. Делан дуьхьа нохчийн къам цига волур ма вац. Цара ма боху ахча даьккхина цига. Делан дуьхьа волур ма вац. Ма дийца, ма дийца, смуту нагоняете. Нельзя, нельзя, хьарам. Ага, ЧРП аьлла. Цара цига вон муха веза дуьйцуш хеза вац хьо цаьрца, хьацар бел. Цига волур ма вац. Бархла ма вац, ма вац, вахана ма вац, цӀанца. Далилош дош кхеча ма вац. Цхьа пхи шо хьалха ду со цӀа ваханчу хенахь, короче, до хӀу яра, и до Гуьмсе тӀекхача, Хошкалде яц, Хошкалде белхалой бара со волчохь, тхов буьллуш дац сан цӀено. Иштта, иштта шайна ахча хуьлуьйтур дарий ахь, цхьа кӀезиг хьалхо шаьш, короче, хьажий цӀа бохуш ду, циге гӀуш волу ахча, короче, хьаннал даьккхина хила дийш ду, цундела ахь лахьара. Цхьа а проблема яц, дера лур ду, Дала мукъ лахь, царна дӀа а яла, цаьрга дӀа а яла, дӀабахийта дера ас уьш. Уьш бара-кх ахча доккхуш, эцу хьажий цӀа боху дац. Маршалла ду массаьрга, де дика дойла шу. Цхьа хаттар дара соца. Маршалла. Дера маршалла. Иза ахча даьккхина хьажий цӀа воьдуш хьалха вай баккхий нах цига боьлхучу хенахь, цӀахь болу, цӀахь буьсуш доьзал, и цига дӀа а вахана, хьакхаччалц, тоъал, ахча, ва ялта, ва гӀиц ца дуьтуш, ваха йиш яц бохуш, уьш-м цара-м хала вовшах детта и ахча, шай-шай масийтта шарашкахь и ахчанаш вовшах а детташ боьлхура хӀинца болчаьрца. Цхьа 10 тысяч ло сан цига вахана дӀаво со олий. Базар беркат белхаш санна бел. Бар до, хӀу яра. Цхьа 10-15 шо хьалха дуй. Сан ненан да вара оха, тӀаккха баьсти моза даьккхира цунна. ТӀаккха и моза даьккхинчу, хӀара шарахь, короче, оха где-то 30-40 фляг моза доккхура. Тхоьгара цхьа Рамазан бохуш вара цхьа гӀумкийта лулахохь. Цо хьажий цӀа гӀуш ву ша, шена 20 фляг моза дезара, иза ву аьлла. Цо 20 фляг моза а даьхьна цига, эцу хенахь, юха цӀа а веана, и моза цигахь дӀа а доьхкина. Юха цӀа а веана, хьажа дехкина ша бохуш дац. Ю боху машен эцна, короче, чӀогӀа ваххиера. Да, да, нийса боху. И моза дара хьуна, нохчаш цигахь лелош дац. Дона иштта. Тхан ненан да дага догӀу суна. Йистхила, йистхила. КъинтӀера вала. Тхан ненан да дага догӀу суна, иштта цо агӀор гӀур вара ша баккхийчарна, доккха хӀума хетара иза, иштта цу хӀуманна тӀехь хьалакхиъна бу. Цу агӀор гӀур вара ша, иштта сатесна ву ша аьлча, тӀаккха тхан ненан йижарш, ненан вежарш, шаьш гӀуша, ахча гӀуша тоьхна вогӀуьйту хьо, уже баккхий хилла, даккхий доьзал хилча, оха хӀан-хӀа, элира цо. Цига ваха а вахана, хьавеача-м хьан ву саг ша чӀогӀа хала лело везаш. ХӀоран олуш долу дешан ларвала веза, хьочу бӀаьрган ларвала веза. И хӀума дӀакхехьал, къанвелла волушехь, къонах вуй ца хаьа суна со, элира, ма чӀогӀа хӀума хетара царна, ма чӀогӀа. ХӀинца берш баха а боьду: «Я на умру, няшка, ухтишка», олий, баха а боьлху, хьан цӀа боху. И думают, что это так. А наши старики, это настолько ма чӀогӀа деза лелийна дара иза. Всё-таки раньше это было совсем по-другому, нежели сейчас. Просто возможность яц цигахь когаш кӀелхьаеш, да, цхьа когаш гоьцург гӀо. Аса охьавожа стаг хьоши каток тӀе охьабаьлла санна, дӀаваккха цара ца хууш, хила ма хуьлий, когех ког тасалой, вовшах когаш тийсалуш. Ткъа жима ца хууш и хуьлий, всё, цуьнан цхьа а шанс яц, со валахь, мила валахь. И Рэмбо валахь, хьалагӀоттур вац цигара. Аса наха гӀоттуьйтур ма вац, дуккха адам ма дуй, теттана дӀайоьдуш, каток санна, дӀа ма ваккха цара. Ткъа нахана ган доладелла-кх и. Хьан Дела дахьаш воккха белчий шек дӀаболуш ма бац хӀара нах аьлла. ХӀара ма ца хила иштта аьлла. ХӀара-м чисто бизнес ма ю аьлла. Миллионами адам хьадогӀу царна юхкуш мел йолу дуьнен тӀехь, что душа пожелает. Птичье молоко, нет проблем, йолуш ю кхунна. Иштта ган доладелла-кх, иштта хаза доладелла-кх нахана, шайн маттара ма-дарра наха хьадуьйцуш. Шайна хилларг, кхечунна хилларг. Цундела хир ду аьлла хета суна. Вай йишин бехкам белуш ду-кх дийцар. Да-да. И велларг-м ялсамане воьду, ткъа и вийнарг мича воьду, и чӀогӀа интерес ма дара суна. ЧӀогӀа вопрос де, и вийнарг мича воьду, ва? Целый толпа ма ю и вийнарг. Мича бохур бу? Нохчийн къам, цхьа тӀаьххьара тӀе дош олург цхьа хир ма ву, я гола тухий, я гӀортка гой тӀе ког боккхий. И ма вай, и беккхий вайга, и мича гӀур ву те? Цига гӀочу хьайн тренировка шина вала веза, бухахь эш ца эш. Дадега хаттар дара сан, хьо иштта хенан воккха а волуш тера ду, Дала дуккха а могуш-маьрша вагӀойла. И кхетам хьуна муха беана хьан, муха кхийтара хьо? И ган а гина кхийтарий хьо? И шадерг я цхьамма дийцина хьоьга? Ну, сайн гина суна. Эца Мароккохь сайн гинчунах уже кхийтара со, цара Къуръан сийца дечунах кхийтара со, уьш хӀун адамаш ду, уьш хӀун нах бу. Церан и пич массо а ма гулделла дац. Иштта Ӏаш вара со дуй, сой, масала, рядом со бен вац моьттуш иштта. Сайн гина хӀумаш ду ас дийцинарш. Цхьамма дийцина ма, цхьамма ца дийцина. Вела шуна со. Маршалла ду шуна ца гинчаьрга, маршалла дӀа ца данчаьрга. Делахь дан де бакълуй дӀаяхана йолу кхалсаг, цо нисйоху, суна сайн денца иза моча кхочуш, юхабохьучу мебелаш цхьа кхочуш, шайн базарера лелаш бу, хьалхам бан вай боккхийла цига эха бахаш бу. Суна сайна хазад, цӀа деза долуш, хоза цӀа валлалц яа а йитий, нехан декхараш доккхий, нехан декхараш дӀадалий. Ши цӀанна цхьа цӀан ши даьккхина долу ахча ме дахьа ши а ца, ши ахча а оьций, дӀа а бахий. Хьалха шайн Делах кхераш санна, цул тӀаьхьа бусалба дин лаьцначул тӀаьхьа кхера а кхераш, хьабаьхка а бай дай, шай, иза цхьа де бу мотташ, ара дуцуш, цхьа ду, тӀа иза вай цига дӀакхаьчча, хьо цига дӀакхаьчча, хьуна бейзаб, шаьш болчу тайпара. Вай даьш бейзабараш казахаш дуккха хьалха вайчул бусалба дин лаьцна бу, минимум на 1000 лет вперёд. Тхан дера аса оха, валлахӀи, биллахӀи, дӀаш ваха ламаз иза хьаштагӀа ма яцара цара, йох. Цаьрга хьаштагӀаш хьаяйта, цара дича оха баьржа, вай дай бу-кх, цу Казахстане Ӏабигачул тӀаьхьа. ХӀун боху, хӀун боху дара иза? Бакълуьйш. Иза кхалсаг, Дела реза хуьлда цунна, бакълу иза. Дан де хьуна хьанна бӀаьргдайна иза? Дела реза хуьлда хьуна, иза хьаяьлла, со хан вац цу Макка. И ваха беза болуш вац. Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза массарна а хуьлда вайна. Хьажа, цхьацца берш волчу кхийсабеллачарна, волчу кхийсабеллачарна, и вопрос ма ло и цара. А шу Дела мила ву? Муха хуьлу шу Дела мила ву, тхан Дела мила ву? Цара шайн Дела цӀе яьккхина АллахӀан. Шу Дела мича ву, вай Деле цӀе хуьлуш хуьлу тӀаккха. Цунна ойла ца йо, дац, тамашийна ду. Шу Дела мила ву, шу Деле книга мичахь ю бохуш дац. Меттара ду массарна инструкция, и шу цо. Уггар хьалха о метте ГӀалгӀай мехка Советский Союз йихачул тӀаьхьа ма цу Макка ваха йиш мича хинний, Макка самолёт гӀетта-гӀетта, йодачу ханна цхьано аьлла йоах, Даьла да, я хьан самолёт чу йодий, ма цӀанлургдара вай кхаъ йоахар йоах. Цига и оцу ХьаьжцӀа вор, и билет кеман масанду и новкъан дегӀ цига Ӏаш гостиницан иштта доккхуш ду-кх и ахча цара, дуй? И вай цӀа далара, и нохчий, ХьаьжцӀа мел веана саг чу а валош, яа а маьӀош, шайгахь вижа гӀатта а гӀоттича лелар бара. Вай, ма нийса элахь, мал. Ма нийса элахь. Иштта лелор бара вай чохь. А цара ма ца лелабо. Цара плати, хочешь жить, хочешь поспать, давай деньги плати. Хьо дӀаваханче, дӀа массо а хӀума хьуна юхкуш бу-кх уьш. Массо а хӀума, да, даже хий духкуш бу-кх хьуна. Цхьа хӀума бесплатно лур яц хьуна цигахь. Сан ши чо бахара-кх до, силан эца цхьана старикан. Иштта къамеле даьлча, цо элира боху, хьо мичара веана? Цо боху иштта: «Oui! Oui! Je suis là!» Выключи, мацо. Merci. Allez, bon appétit. Bon Доккху ахча ма доккху цара, цу дӀайийна гаий, цу Ӏийний кӀел хьо Ӏахайначул тӀаьхьа, сан гаьна кӀел вахо, Ӏийний вахо ахча хьадала боху цара, царна бийха нах мичахь хӀума бу тӀаккха, хьан Даьла дуьхьа хьажал, Ӏийний кӀел Ӏахайна веана ахча, суна хазац-кх иза, ахча доккху аьлла. А, со дуьйцуш вара. Короче, суьлхьанаш оьцуш ву боху ша цу старике. Цо боху тӀаккха хӀокхунга сан шиче, хьо мичара веана? Цо боху, иштта, иштта цигара веана ша. Ва со хӀокхахь Ӏаш ву, ни разу эцу тӀулгана юххе ца ваха дан ша бахара цо, дац, доккха ду-кх. Ша цецваьлла шичо боху, бакъал боху, тӀаккха ас хӀун до цунна юххе вахар? Ша мел долу гӀа дан цхьа а долу, эцу тӀулгана юххе баха. Шу вай вовшийн хьуьйш а хьуьйш летташ бу цигахь бохуш дац. Маршалла ду массаьрга. Иза Маршо бохуш верг чохь ву, иза халифа вара иза. А, вац, Хьажа, умратехь волуш, Хьажа тӀе вахана ву. И шун цхьаьна хаьий, хӀара цхьа цӀера арадаханчу хенахь, юха вай цӀа даьхкинчу хенахь, хӀокху группе, хӀокху тобан чохь хезар-кх суна иза. Вай юха хьадахкийтинчу хенахь цхьа суьйлаш лелийнарг а дуьйцуш цхьа видео яра-кх, и мичара яра иза? Чо йийшара иза? А, и видео цуьнга шегахь ю, кху чохь йолчух тера дац. Цара леладинарг-м хаьа тхуна, иштта тхайн дайша хьадийцарехь. Не, видео езар, иштта цхьа кхечу каналаш чу кхосса, иштта хӀума дац, нахана дӀадовзийта а вай нохчашна. Ткъа чӀогӀа цхьа дика нах бу, бохуш нах бу бевш. Юха чу ваьлча, цуьнга хоттур ду ас. Дела реза хила массарна. ХӀара вай цигахь хи а духку, цхьа а хӀума ла а ца ло бохуш, къамел дара-кх вай. А и мича доьду тӀаккха? Хьайна дезарг дезе хаалахь бохуш дерг мича доьду? Ала цхьа олуш хӀума ду-кх, тоха а луш, самавала а олуш. Иштта самадаккха деза-кх вай къам. ХӀуъа дина, самадовла аьлла. Суна-м цхьа а тӀе а вахана, дехча луш саг бац. И цига дӀакхоьхьуш ду вай, шадолу хӀума. И ду-кх и малхаза, и ма ей и проблема, дац? Ша мел долу халкъ дац, эцце дӀа а оьхуш, эцу тӀулган хӀокхунна а дайна, ветеранна а дайна, оба алуш бу уьш цига бохуш дац. Доккха хӀума ду-кх и, тӀулг юххе бахана эцу. Оба аьлла, юха цӀа багӀуш бу-кх цигахь. Доккха хӀума ду-кх и, хӀокхул къахьега, хӀокхул даьккхина долу, хӀокхул даьккхина долу сом цига дӀа а лой, цӀа а бохий, тӀаккха юха болх беш, къахьоьгуш, юха шайн семья кхабарч. Доккха хӀума ду. Цхьа адам дийча, дерриг адам дийна санна ду, Цхьа адам лечуьра кӀелхьардаккхича, дерриг адамаш кӀелхьардаьхна санна ду аьлла ду цигахь. Цундела бай сан, и тӀулг хьала а ца гӀо цара, болуьйтуш Ӏаш бу-кх уьш, годами, годами, уггар дийнахь суна за Дела, просто хьерваллал ойла йича, ша ван ву, велча мегаш ду, байча хӀума дац бохуш, и понятие коьрта чу волу стаг хьерваьлла ву. И нийса вац и. Дела реза волу хӀума дац и абсолютно. И просто до цхьа тӀом боккхий адамаш дала а долуьйтуш, ца волу кому война, кому мать родная. И санна ду, бизнес ю-кх церан, и адамаш дала а долуьйтуш. Кхетий хьо, цхьа стаг кӀелхьарваьккхича, цаьргара хьадеана ма дай, дерриг адам кӀелхьардаьккхина санна ду, боху цара. А цигахь цхьа адам дац, цигахь адамаш долуьйтуш ду-кх цара. И мича доьду церан? Хаьа суна, ахьа до, цхьацца болчаьрга хаьттича, Ӏеламнах олу-кх царах: «О, и ялсамане вахана цигахь велла», бохуш. Да, вай, и муха тӀулг юххьа веллачохь ялсамане муха воьду, а? Просто тӀулг ма бу цигахь дерг. Вай, доккха хӀума. Нохчий къам, и хастар хьайга дича цигара, и голубойш боьлхий цигахь беллачу ялсамане аьлла дина. И вача. Бакъ ду-кх де, до Майкл Джексона валле до, бусулба дин тӀелаьцна ма вара. Иза вахана ялсамане. Ткъа и стаг вийнарш ялсамане баха беза цигахь, цара хьеша а хьаьжна ма вийний, каток тӀе гӀо баьлла. ТӀаккха хӀун эр дара те цара? Иман кӀезиг дара церан аьллар ду. Иман докторш би дийна бисна, иман кӀезиг долуш дӀабевлла. Цундела боху аса, цига гӀунчӀе да, кӀел ца вис, тренировкаш йина ваха веза. Цхьа дика тӀехула сальтош еш, тӀехула ала йогӀуш дац. ХӀинца цхьамма ала там бу, ваша иштта бу, вуьйш иштта бара. Вуьйш суна ца бойза, гина а бац, а ваша-м конкретно дӀабойла нах бу. ТӀаккха хӀора хӀинца хьадохьуш ду-кх, вай бераш дӀадоьдуш, цига дӀадуьгуш, Ӏамош берш ваша ма бай, егга шайн истори чу юьлий, егга йоцург, пуьчаш ца пуьчаш, бурда чу кхуссий хьабохкуьйтуш берш. Хьалхаленаш ма бац, хӀора Ӏамош, хӀинца хӀора Ӏамош ма бай. Хьалхаленаш ца бой суна, хӀинцаленаш гуш ду суна. ТӀаккха и Къуръан хӀинца иза ма дай. Бай, хӀунда боуьйту нахе цхьа, бала хӀунда болуьйту? ТӀаккха ца нисло цигахь ялсамане воьдуш, а вийнарг мича ваха веза тӀаккха? Ма ве аьлла ма ду. Вот иштта бардак ю, одним словом, хӀерашинца. Суна хетарехь, хӀун ду гӀайгӀа, просто чисто управление людьми, управлять дац, адамций управлять да. Шайн бизнес я, и самое первое управление людьми. Шайн ма лаьа агӀор дерза а дерзош дац бусулба дин. Шайхаш муха Ӏаш бу цаьрга? ХӀокхул валанаш йолуш, хӀокхул нефтяной йолуш, шайх шорта ахча долуш, Палестине гӀо хӀунда ца до шайхаш? Цунна ойла ца йо цара. АхӀа, цунна ойла ян мегаш дац, логику нельзя включать в нашей религии, аьлла цара. Делахь, догӀун цара французашна, англичанашна, американцашна, даже выборан воьдучунна Саркози, цуьнан дала карийра царна, иштта чохь карадо царна. Цхьа йоӀ охьа а йой, цхьа йоӀ аьлча иштта, цхьа зуда охьа а йой, цуьнан тӀе цхьа чамда хьайоӀий 20 килограмм, больше 20 килограмм, хуьлучу 23 аэропорт хьалха дӀасабоьдучунна хьоркхи. И чамда ахча цуьнан тӀе кхийса хаьа царна, иштта хӀумаш дало цаьрга догӀун. Вай цхьа бусалба нах ду вай, вай цхьа дин ду вай бохуш. И хӀума жуьйчу нах бала а болуьйтуш. Ала ца суна. ТӀаккха муха хуьлу? И дош дерг ду. ХӀа? Ца кхетара со. Вистхила, вистхила, ваьлла баьхтара со. Нохчийн къомо элира, управление аьлла хета хьайна. И управление йолуш яра адаман тӀехь. Адам латта. Йо, и кӀорда дина, и латтара, кхайгара пайда баккха беза аьлла, йо, хӀинца пайда баккха буьйлабелла уьш. Иза а дӀадаьккхича, къела ван воллуш Ӏаш волу саг вац шен, сиска лоьхуш Ӏаш волу, цо ойла йийр ю. Хьажа, хӀокху дуьнен чохь дац, цигахь хӀун ду ца хаьа хир дерг. Кхузахь лар дӀа Ӏе веза со аьлла. Ткъа цара кхузахь хьо гӀийла мел а цигахь дика Ӏийр ву боху. Иштта адам дуй, латто цара гӀийла валларг, цигахь шена сатийса хӀума ца хилахь, кхузахь жимма шена йогӀург хьаяккха гӀерта ма вуй. Ша санна волу шен ваша, бусалба аде олу цара. Ялсамане воьдийла лууш хилча, хьадар цара диъ-пхи кема. Оп, вала хьадоуьйтуш, бесплатно дӀабуьгуш, цигахь бесплатно лелабеш, бакъдерг дийцича, и нохчий бен лелор дацара. Маршалла ду шу, хӀун деш шу, берзалой? Маршалла, Пхьаммад. Ӏайде бийса. Маршалла, Пхьаммад, маршалла. Маршалла ду массаьрга. Шуьга. Маршалла, Ӏийса. Маршалла, маршалла. ХӀинца дини ца даьхкина шу? А? ХӀинца дини ца даьхкина шу? Мархий баттахь ме иманчу догӀур долуш ду, Дала мукъалахь. Бохуш ду, Пхьаммад, бохуш ду шу? ДӀадуьйладелла, цхьа кӀира а ду. Абари, ма хьалай болаваьлла хьо, хӀинца бен болалуш ма бац. Я кхо бутт кхобуш вара, вара кхо бутт. Кхаъ, кхаъ беттан марханаш вара. Вообще чӀогӀа ша тухуш верг ву, ала чӀогӀа. Пхьаммад, ладугӀуш ву, Пхьаммад? Ву, ву. ХӀинца со чӀогӀа дуьйцуш вара со, сан шича, тхан ши бутт хьалха вахана веана. Даханчу шарахь. До хьажий цӀа вахана, хьажа дихкина веана. Короче, цу телефон тӀехь вистхилира со, хӀун дара цигахь дийца. Ас дерриге дийца йиш яц бах. Ну, давай, чу боккха бит бу аьлла. Короче, давай, ша доккха ваьлла цига вахана. Цигара цӀа муха вогӀур вара те сиха бохуш дац. И цу хьалха ваьллера ша боху. Со цӀа веанчохь дуьйцур ду ша дерг, ша ма-дарра бах. Яла ма чӀогӀа кхета со цунах, ма бехк ца буьллу ас цунна. Ваха ца вахана аьлла дика дара, дам. Шен карвахь. Ӏадаза ахча бу. Цига ваха ваьхьар ма вац, и картечка гинчул тӀаьхьа, да, иза юкъа воьдинчара дӀанисва кхерам бу цигахь. Со хӀун элира хаьий хьуна, Павел? Шайн шина бӀаьргана гина, шайн шина бӀаьргана гина 15 стаг велла цигахь. Нах хьийша а хьийшина, Ӏийда а Ӏийдина юкъахь дац. Павел, схьахетар ял. Оцу вай бакъволу Дала царна догӀург дац, и хуьлуьйтуш те, моьттуш ву со царна. Цара муха дӀадерзадо, хаьий хьуна, и Пхьарма? ХӀокхахь веллахь, ялсамане бахана уьш бохуш дац, иштта дӀадерзош ду цара. Хьадуьйла, хьадуьйла. Чоьта жиммал видео лоьхуш вара со эфир хӀуманна. Адрес ала, тхо дӀадоху. Вильнюс вокзал. Нохчийн къам оцу хьан гергарчу кӀанта цига вахча, сайн бойшчара дуьйцуш хезна дела боху ас. Церан зударий цхьа электронный цигаьркаш уьйзуш хуьлу боху цара. Иштта юха хаттича, хӀунда уза ша чӀокхо ма ца до, иштта ваха ца во боху кхир ду-кх. Иштта мегаш йора олар боху цара. Эцу хӀуманна хьал ца хаьа суна, ас цӀа ваханчохь ша ма-дарра, дарра хоьттур ду цунна хӀун боху дара. ТӀаккха дуьйцур ду ас. БӀаьстене цӀа гӀур вац со. ТӀаккха цӀа вахча хуур ду-кх суна. Хьал ца хаьа суна. Электрон ба, электрон йоцург ву сара. Я ас боху, иштта. Ша тюрьма чуьра, короче, бывалый бац, акулаш, сразу вахуй цигаьрка йоццу. Аса-м нахана юккъехь боху, иштта къайлагӀам лело хир ду цара. Нахана юккъехь бохург ду сан. Нахана юкъахь Европехь йохуьйту цара, кхечу нацана. Метро йохуьйту. Моьттар дона и царна йина ю, цига вообще придумать. Вай, се хозяйка яра до, цхьа кхо-диъ шо хьалха дара меттан. До деша, мотт Ӏамо деша лелаш яра, и цаьрца зударий бара кхин доьшуш. Цаьрца яра хьаьрча-хьаьрчина шайн бусалба динехь ерг. Хаза ара а йолий, тӀах аьлла, электронный ю цхьа обычный сигарет, пах деш сигарет кхуьуш Ӏаш. И вай нохчий цхьа дуракаш хуьлу-кх. Царах кхин вай эр ду ца хаьа суна, дун дог цхьа хӀуъа аьлча, и цхьа окху аренца иштта цхьа массо саг дика цӀена а ма вац, иштта цхьа гӀалат долуш а вай зударигара. ХӀинца и цхьа спорте йогӀнаг, кхин ерг, йоца коч йогӀнаг, бохуш, цхьа жӀаьлеш, цхьа обезьян кхийсалуш, цунна гондехь, хьан ночке, бохуш, мегаш тӀе буьйса ерг яц цхьа. Оцу нахе хӀунда ца олу те цара, оцу кхечу къоман болчаьрга, иштта бусалба болчаьрга? Я ца баьхьа те уьш, я вай атта хета те, я хӀун хила те вайн? Мнение муха ю, берге бусулба чохь хила беза, цундела меттан иш берге бусулба хила беза боху цара. Шаьш нах еллахь, до шайх вацара, шайн деца хьананиг цергаш ду боху. Особенно ингушам, чеченам бохуш. Царга дӀаала, ша нах еллахь. Йисхал ма ца йохьуш гезе. Хьал цхьа старый ю, ем цхьа 10 шо хир ду и видео, цхьа пи бакнаш ю, ца хаьа суна. Цу тӀехь яздина гуш дац, ну, пи ду бохуш дуьйцу кху видео тӀехь. И нохчий йолчу тера ду-кх и йоӀ. Жи йоккха а яц и, но жинсов хача ю цунна тӀехь, цунна гондахь кхиш. Хьан буй сер бе? Хьан йоӀ чи яц? Хе-хе-хе-хе, бохуш, тӀе хӀумаш юьйцуш ю. И санна еш кхечу къоман и Ӏарбой хир ма ю цига лелаш тӀехь хача йоцуш. Цаьрга ца олу цара тӀе а бохург. Бусалба хилча, керста пачхьалкхе ван, хӀун даш Ӏаш бохуш нах? Бусалба пачхьалкх хилча, дӀабаха безах? Цига чу а юьтур дер яц, цигара лоьхкуш яц уьш. И вообще нийса хаттар ма дац, цигара ара кхуьйсуш яц уьш, и Ӏовдаш бу. Вай хала къахьоьгуш, баккхийнаш балахь дуьйцу томехь дац, хала кхиош болу доьзал буй вай. ТӀаккха зударий балахь ладугӀуш царна готтар дика хир ду. Аша оццул хала кхиош болу доьзал буй, вай гӀырчӀ аьлла вай къоман цхьа нохчалла тӀехь вай дӀа ца гӀуьттий, и доьзалш бердах боьлхуш бу вай. И бакъ ду, и нийса элира ахь. ХӀокхунна хьажахь хӀара вукху вуьззина кӀант шайн са дӀаделла цо шайн махкана. Скажи мне одно из своих уст. Будем мы под Россией или не будем? А я ей говорю, это больше зависит от Всевышнего, я могу сказать от себя. Никогда чеченский народ не будет больше под Россией. Никогда. Патриотов Ичкерии, находясь в меньшинстве, сражались как воины и поэты. Они сражались как чеченцы и завоевали свою свободу. Дала гӀазот къобалдойла, жовхӀарий, массо а дӀаболуш болу къонахий. Амин, амин. Иштта хӀумане хьаьжча, гича, и хезча, Делахь хорам ма хӀутту. Ларчкахь дог чӀагӀло, ма кӀентий хилла уьш. Ма кӀезиг бисина иштта кӀентий. Боллушехь бу уьш, Дала мукъалахь. Кхин а шорта хир бу аьлла хета суна. ХӀинца кхиъна, чохь боьха цӀена дуьйцуш, дена-нанна детташ, хӀара къотӀайна-м хаза хезча, чохь цхьа кхахьпа хьалакхиъна. И кхахьпа нахаца лелаш ду. Ас хӀун дан деза оцу кхахьпана боху хьоьга, Степан? Что я должен? Во, хӀара боьрша ца хилча, хӀара стаг ца хилча, хӀокхуьнан йоӀ кхахьпа хьалакхиъна хилча, со хӀокхуьнан йоӀах сецо езаш вуй? Со кхетта со. Айса мел аьлларг юха а вуьйцу шуна ас. Шу пурбанца. Бехк ма билла. Со волча, примерно со волча, ла 1000 семья ю. Со нахех жоп лур дац, каждый чу шен-шен чохь жоп луш, дӀадахчарна дойла ду вай, дуй. Это ю. Нах лелош дегги, нах, иза нахана тӀе а оьхуш, цхьанне бакъо яц, хьо хӀунда лелий, хӀара хӀунда леладой а бохуш, полици лела дац. Соьга цхьа хӀума олий те? Соьга олий те цхьа хӀума? И малхаз вац, цхьа зудабераш, цхьа хачо, геш цхьа хьера болу аьлла, цхьа хӀума сразу дагадеанера суна, короче, иштта. И комментариш, цхьа разный цхьа нохчийн видеош яц, цхьа халхаволуш хуьлийла, цхьа зудабер хуьлийла, неважно, короче. Хьо комментариш буха ваьлча, да, я АллахӀ, ва чохь борша стаг вац те, ва хӀара дац те, важа дац те бохуш. Ну, къаьхьа де гӀуллакх цу юкъахь, да, вана. Со хачо меттиг йо, хачо эша меттиг йо, кхин йо, хачо хӀара хи, кхин дерг дохар хи дац, и дац иза. Это ша хӀун еза, хача йо еза, коч йо еза дац, это вай. Хьажа со и ала гӀерташ вац, вай чохь хача лелош цхьа а вац, халхавуьйш лелла со а вац, например. Но сан проблема яц иза нахаца ала гӀерта, со кхетий хьо, сан лично иза нахаца проблема яц. Суна ас ца лелош, хӀумаш лелош нах хир буй хаьа суна. Иза нахах кхета со. Церан шайн амал ю кхин. Ну, хьажа, цхьа хӀума ала, тахана хӀинца со ара Ӏаш ву, примерно бахьана, примерно лелаш ду бахьана. Сан йоӀ чуьра, йоӀ хача а йоьхна ара яьлча, ша борша волчу цунна тӀе а гӀой дац, и хьан хачун лелайо ала дац. Вообще цунна гӀуллакх хила дезаш дац, и вообще пайда боцу ду-кх, кхетий хьо. Ну, аса-м хӀинца и комментариш язъеш сайн гуш долу сурт дуьйцу ас. Борша те, цу чу охьа а хиъна, шуна гина хир ду-кх, дац. Суна, наоборот, уьш хета цхьа лардах боцуш, кхетий, больной нах бац, цхьа гина ю, цхьа суна ца, уьш постоянно уьш цхьа святош бу те, хӀун ду те, цхьа ну диттеш, Ӏакъ уьш комментариш кӀелахь дац. Я АллахӀ, Дела, Ӏалай, цо динарг, цунна чохь борша стаг вац те, ва хӀун яхь дина, кхахьпа ду и бо. Да хала йолуш йоӀ яц. Да, шен нормально товш йоӀ ю, вроде бы. А вроде бы хӀокхахь-м ала хӀума хир ма дац, аьлла хеташехь даже дац, ва хӀара хилла важа гайта гӀерташ, и гайта гӀерташ бо. Ткъа ца язъеш дац. Хьо ца кхета. Цара зуда ца беза, ваьшна беза царна. Это АллахӀе лоьмаш ду уьш. Зударий ша дӀа а къаьстина, жамаӀат дина йистадойла вовшийн тӀелелхаш. Цундела царна ца беза конкуренткаш. Кхетий, а зуда, в женщине они видят конкурентку, которая отберёт у них брата. Хьармат, суна сайн цӀа ваханчу хенахь шиъ разный, чӀогӀа тамашийна картинка гинера суна, дац, первый раз цӀа ваханчу вообще цецваьллера суна. Со иштта хуьлий ма ца хаьара суна, дац. Короче, и Гуьмсе базар юкъахь иштта цхьа ара дӀа а хӀоьттина, иштта туька хьалха лаьтташ ву со, вай цхьа резко цхьа гӀовгӀанаш ели, вай чӀуг хьийзош, мотор гӀовгӀайош, сигналаш, я даг бохуш, да? Вай йоккха цхьа движение яьлла, сан дехеннара, сан вара дехеннара, цуьнан кегий, ца кегий. Вай, и гӀовгӀа йоцчу аш дӀахьажи со цӀа. Короче, цхьаъ ю цигахь болуш цхьа. Вульгарно йохуш ю-кх ма-дарра аьлча, да, вай цхьа хьерабелла, цхьа действительно цхьа обезьянаш санна. Вообще охренеть динера ас и картинка гинчу хенахь, дац? ЦӀа ваханчу хенахь дуьйна иза. Вуьшта комментариш цу чохь бен гина яц и движухи. Вай цхьа зудабер гича цхьа цунна вац. Короче, я не знаю. Степан. Там хӀун, Степан? ХӀун бара? Ответить, там хилира хьуна? Суна там хилла, къамел дац сайн, сан хаттар цхьаъ дара, суна хаттар жоп меттан шорта довод яйтар по формату. Поэтому в этих доводах и был ответ, жоп. Суна там хилла-кх цунах. Суна хезна-кх, жоп хезна, цундела суна там хилла-кх. А ас нохчийн мотт коверкать беш, ну, в зависимости от вашего извращения, ас хьоьга бохуш дац хьуна, ас общем бахара. Как бы озеро камень я кинул, и волны пошли. Там хилар боху, там хилар боху, сексуальный характер яц цуьнан дукха. А ешал подкол ше ца хо дац хьуна, Ӏатташ дон тхо. Валла, ас подкол ма ца йина, ас хьаверзан дукха. Ас подкол ца йо, ас ма-дарра дӀа олу. А нохчийн мотт ма-дарра ца алуш дац тхо, иза ду хьуна. Ма-дарра ца алуш. По адресу, по месту, по факту алий шаьш, олуш дерг цхьа Ӏовдал хӀума шайн коьртачуьра дӀа а даьхкина. Эсэм, хьуна бакъдерг деза, Степан чӀогӀа цхьа спокойно иштта стаг ву хьуна дац, хийла цуьнга цхьа гӀо дешнаш олуш хезна суна дац, цхьа гиний хьуна, арахь доккха дов хир долуш, кхетий хьо, кхечара цхьа. Цо дукха са диттина хьуна оцу чохь, ахьа цхьа жимма собаре хила, хӀумма дац хьуна. Дика ду, со-м собаре ву, со ас. Не, ас вообще ала боху цуьнга, ас ца боху, цо дукха са диттина хьуна оцу чохь. Дела да диттина. Баркалла, сан ваша, суна тӀехӀоьттина вистхилий хьо, Дела реза хуьлда хьуна. Сатоха а деза, ладогӀа а деза. Таханлерчу дийнахь, как я отношусь к этому вопросу. ХӀинца вай шиъ цхьаьний хӀокху суна дуьхьал хиъна Ӏаш волуш, я хьуна дуьхьал хиъна Ӏаш со волуш, вай шинна дош даший даьлла, дара дацара хир, цхьа хӀума хезча, эццигахь, я понимаю, ахьа сайга хьан ма алара, хьоьга доӀа эр дара ас. А оцу телефон чухула вовшийн тӀекхоччигахь а доцуш, багле ярх вай цыганах тарлуш ду. Я гуьржий махкахь хуьлуш ду. А, со ва, хьажал, йо, йо, превратно, ты понимаешь, о чём я говорю? Хьажа, ахьа ладогӀар дарий, йоӀам и кхио, ас боху, ойла е дешнаш, ас бах, смысла нету телефон чул, интернет чул вовшийн боьха хӀумаш дийций, вай пайда боцуш дахий. А адамий, когда ты человеку в лицо можешь что-то сказать, и он может тебе ответить, это одна история, тогда ты можешь говорить. ХӀинца суна хӀокху чу, цхьаммо хьан чу ваьлла, дӀаяла, дӀавала, цхьа кӀур бийча дуй, ас цунна дуьхьал иза багле йича, цунах хуьлу базар, жӀаьлин базар хуьлу, цунах жӀаьлин лай хуьлу, собачий лай это получится. Я не хочу этого. Цундела ас ца олу, ас цундела муха эр ду. Я сдержанно отношусь, сатух, кхана кхетахь кхетар ву ша харц вари, цундела болх Делан карийлой, Ӏад Ӏо со. Боьха хӀумаш ца дойуш, со а ма вац, всю жизнь схьа чу кхаьчча дуьйна аренца хьалакхиъна ву со. В отличие, со шу санна, картолг охкуш, бешахь, кхечанхьа белхаш бина саг вац, со гӀалахь вина а ву, гӀалахь хьалакхиъна а ву, схьа чу кхаьчча дуьйна хӀара дуьне мел ду, аренца лелла саг ву со, при этом неплохо учился в школе. Иштта хӀумаш ду шуна. Цундела боьха мотт бийца суна а хаьа, дог дато а хаьа, Ӏоттаре а хаьа. Ну, ас ца йоккху, хӀокху телефон чухула, хӀокху интернет чухула. И хӀорш цунах пайда бац. Со чекхваьлла шуна. Ситуация муха ю хаьий, хӀинца вай бусулба вежарий бац, хӀинца царна юкъахь ахь дохуш доцуш хабар дийцича, сразу хьо вуьйр волуш дац, до того шайн вариант, цхьа кнопка елахьара, убить его аьлла, да сразу тӀе таӀор яра цара. Иштта хӀинца даже, ну, вай цхьа нохчий, цхьа Ӏам хир ду-кх, и цхьа дош даше долуш лаьтташехь, или цхьа ца товш, или цхьа популярный долуш, хьо цхьа хӀума дийцо лоьцуш, и сразу, короче, Сурхо, Сурхо, хьо дукха и дац и. Вай хӀун ду хаьий хьуна? Вай зударий буьйцуш хьал тӀехь бац, зударий бац бехк, вай ду бехк бац. Кхетий хьо? Зударий бехк ма ца боху, и зударий бехк, зударий бехк дац, кхетий хьо? Цхьанне зударий бийца гӀуллакх дац, и зударий иштта хилар, вай борша ца хилар ду. Всё, и дӀадели. Ас зударий бехк бу эларий. Ас вообще эцу наха хӀун леладо те? Не, ас вообще бах, и зударий буьйцучуьнга бах, да, цхьаккха иштта лели, иштта лели, и вай борша ца хилар бехк бу, всё, зударий бехк бац, и дӀадели хӀинца, всё, и дитта деза Ӏад. Степан, ас боху хӀун дара хаьий хӀинца, суна цхьа лартӀахь ца хеташ хӀума дац, хӀинца вай къоман юкъахь, хӀинца ахь бара, аса цхьа галбевллаш дукха гӀуллакх цу агӀор аьлла дац. Сан цаьрца цхьа а проблема яц, и до, и цхьа шен меженаш лестаеш, и халкъ вуьйш вахь, сан бала бац цунна, кхетий хьо. Наоборот, и луьйш верг вуй, со и цунна реза вац, хьуна бакъдерг дезахь. ХӀунда аьлча суна дукха гина и нах дац. Цхьаьнгге хӀума оцучохь ца хуьлу уьш. И постоянно цхьаьна тӀехьаш луьйш, и цхьа комментарийш язъеш, и цхьа стен базарш лелош, короче, дац. Иштта нах дукха бу вайн юкъахь. Ну, меня к этим людям не надо причислять. Цхьа дехар дара сан кхуза яздинера соьга и японский иероглиф, глаз и самурай, и хьаллатвеш, цхьа лартӀа вист хир ву аьлла хета суна собарехь. Ша верг дӀавай а ма гӀерта, ден-нан детташ берш-м, понятное дело, шайн мах бу цара хадийнарг. Уьш дӀабайар хӀума дац. Иштта, цундела хьалалат вай, атта ду, хӀуъа дийца. Хьуна хаза веза оппонент вуй, цхьаъ дуьйцуш волу. Хьайн дуьхьал аьлла хӀума дилахь, дӀадуьхьал ала деза хьайна. Хьан хезча бен дуьхьал олуш ма дац и хӀума. Цундела хӀокху чу богӀуш берш буй, цаьрга дехар дара сан, шайн маттана дола дахьара аша. Маттана дола динарг вуй, шен хечийна дола деш ву шуна. Шен цӀийнан а, шен адаманна а, шен махкана а дола деш ву хьуна. Начинается всё с языка, слов, звуков, которые ты произносишь. Баркалла, со чекхваьлла шуна, дист хилийна. И кӀант хьалатвенаш. Стефан, со ала гӀертарг хӀун ду, вайн юкъахь иштта вай реза долуш доцуш а нах хир бу ала гӀертий со хӀинца. Ас лелор доцу хӀумаш цхьамма лелош дара аьлла дац цхьа. Кхетий хьо ас боху, цхьа постоянно луьйш Ӏаш, постоянно вовшийн даа гӀерташ хуьлу вай ала гӀерта со. Кхечу къаьмнаш юкъахь ма буй разный нах, кхетий ас боху. Уьш цхьа как-то Ӏаш бу уьш, дуй, гӀоле еш, гӀоле, ца леларг ца лела. Ну, по сути своей, люди все разные, поэтому у всех разный характер, настроение. Цхьаммо хӀинца примерно ас аьлларг чӀогӀа ца кхеташ хила мега. Со юкъа мегий? Юкъавала, юкъавала, бехк ма билла. Хезаш дуй шуна? Да. А? Вистхила, свободный, вистхила. Валлай, селхана, Ӏуьйранна, тахана, цхьа марша яьлча бен со юкъа ма ца гӀиртина. ТӀаккха аша гӀагӀой, той звук дӀа а яккхий, микрофон дӀа а яккхий, мила ву ца суна, хӀо юкъа гӀерташ верг дуй, хӀун эр ду цунах, руководитель эр ду цунах, куьйгалхо эр ду цунах, дац. Шуна дезарг, шуна лаьарг ца олуш волу стаг дӀаваккха йиш ма яц и, юй? Хьалий вала, айнца хьалатийна хьо. Только хьан семья ма ецалахь, хьайн семья ма еца, хьайн цӀера дерг ма деца, хьайн чуьра дерг ма деца. По факту, А хӀун дийца ас шу? Ас хӀун дийца шу? Шуна лаьаргий, шуна хазахетаргий дийций ас? Текущий политик, данный момент, ну ча хӀун ду, и дийций суна, интересно, текущий политик, елахь дийца, я да. Украинахь дерг дийций ас шу? Ца Украинахь хӀун ду цигахь полностью? Шуна. Хьуна ца деза, хьан семья дерг, хьан важа дерг, хьан гергара нахана дерг, уьш ца эша кху чохь деца. ДӀаяла хьоьга тысяча раз. Тхуна хаза лаьарг хӀун ду, Хьажи, дац, и дийца тхуна. Мила, хӀун лаьа элира, прослушал я, это самое. Тхуна хӀун лаьа ладогӀий, и дийца бара сан, тхуна хаза лаьаш дийца. Вай, жера са бац кху чохь бийчуг. Мехкарий бац, кхин берш бац. Ас хӀун дийца? Жера бац бийча, хьан дукха вар дац. Хьо цхьа дӀадуьйцуш хӀуманах кхеташ вуй хьо? Хьан личный проблемаш, хьо хьан чохь долу дов ца оьшу кху чохь дийца. Личный проблем абсолютно нету. Адам, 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 личный проблем. Личный, сан тӀера йолаелла проблемаш, вай къоман проблемаш ма юй. Свободный, хьайн Делан дуьхьа ладугӀуш Ӏад. Ваша, эцу кегийчу нахах нийса бахьана вега, цхьа жимма ладугӀуш. Хорошо. Делиг собар дехий, ладугӀуш. Со шу кхетта, шу политики хей, шу проблемы хей. Хьо дика са гуй хаьа тхуна, хьо воккха са гуй хаьа, цундела жимичара. Хорошо. ДӀа мега дон сан микрофон. ДӀа ца йойш, дӀаяйчарна мегаш тхуна. Кхетта аса шу, аша чу шу, да, Тумсой, хӀуннадиг, минадиг, церсан звёзды болезни кхетта шу. Не, не. Свободный хьажал, оха цхьа хӀума обсуждать дечийнахь, кхалал вистхила мегар ду. Иштта хӀумаш шун леарг дийца меги, вуж меги, и ма дийца. Тхо цхьа тема хьалаайина дуьйцуш далахь, можно попроситься и задать вопрос. А так, ас хӀу дийци, ас хӀу ма дийци, и ма де, свободный. Хьайн ладугӀуш, иштта Ӏа ца луш вала. Дийцита, дийци, но ши семья ма ец, ши нана ма ец, ши ваша ма вец, охча. Ши дов ма дийц. Тахана тоъал дийцан, дийцан, цо цунна го а доьгӀна, бакъдерг деза, шорта. Хала а ца хеташ, сан жима иштта дуьйцуш тема хьайн далахь, наха хӀун дуьйцу а хьажа, чохь болчара хӀун дуьйцу а хьажа, оцу темах лаьцна цхьа дийца хӀума далахь, оцу юкъе а веана, и хӀума дийцар ша ду. Кхин бохуш хӀума дац суна. Вистхила лаьий хаьа, цхьанхьа дог даста лаьий хаьа, хета цу хӀуманах. Кхой, цхьа кӀезиг разрядить де обстановку. Музыка йолчу дар те. Я предлагаю Молли ладогӀа. Со алгӀарчиг хӀун ду хаьий шуна? Шуна, шуна хеза хетаргий, шуна бегӀала хетаргий къамел деш волу стага, подстраиваться под вас. Дика ду, хьадийца тӀаккха, хьо дийца хетарг, хьадийца, дӀадуху хьо, да, Аш дийца, хӀума дийца витамаш, каждый человек хочет, шун звёздный болезнь кхета кху чохь болчарна, дуй? Цхьана сахьта аса къамел дина. Цхьана сахьта аса къамел дина. Сийсар шега телефон ма туху аьлла, важа аьлла, хӀара дуй, вешин леш ву, ненан леш ву, массарна леш ву хьо хьан семьян. Причём здесь общее? Хьан семья, важа, это отдельное. Хьайн чохь дита? Ца оьшу шуна кхин вистхилийта, хӀун ву бархӀ меттавеачарна вистхилийта ву. Музыкальная пауза. Давай, да. Ночью в городе спал, про покой позабыл, и никто не включил фонари. Старый мост всё стонал, а потом вдруг спросил, почему же его не сожгли. Говорил о друзьях, говорил о врагах, о всех тех, кто уйти захотел, о собратьях своих, превратившихся в прах, и не знал, почему уцелел. Мы вернёмся для того, чтобы спеть, чтобы раны лечить или в памяти жить. Мы вернёмся. Будет путь наш непрост, только всё-таки жди ты нас, жди, старый мост. Чтобы что-то иметь, надо что-то терять и не ждать остановок в пути. Нужно долго молчать, чтобы всё рассказать и на стыках с дорог не сойти. Темнота сменит свет или наоборот, вслед кому-то посмотрит судьба. Сталь вернее свинца руку не подведёт, и так было и будет всегда. Мы вернёмся для того, чтобы спеть, чтобы раны лечить или в памяти жить. Мы вернёмся. Будет путь наш непрост, только всё-таки жди, ты нас жди, старый мост. Мы вернёмся для того, чтобы спеть, чтобы раны лечить и в памяти жить. Мы вернёмся. Будет путь наш непрост, только всё-таки жди, ты нас жди, старый мост. Пармат, вообще бусулба дин вай Нохчийчу Мосулго дӀадиъна, хей хьуна? Год ца хаьа суна, с 16-го, 17-го века даржа долу дала. 16-й, 17-й век, понял. Цхьа кӀотӀайна ю, юьйцуш дуьххьара даржа йолаелла бохуш. Но цул а хьалха Термовал-шайх бохуш, Лаудайл шен тептар чохь хьахийна ву, гураш хир бу шуна бохуш. ТӀе ца лоцуш, байа а бойуш. Цхьа кӀотӀайна вайн юкъахь тоже ял хир ю, иштта шайна тӀаьхьа гӀетталуш. Но и вайчара къобалвеш вац иза, типа, русифицироваться дина нохчи ву бохуш. Короче, хорошо, и дӀаваьккхича, и Берс-шайх бохуш хуьлу шух цигахь. Арабизироваться динарг мегаш ву вайна кхета, я шайх цӀе а йолуш. Берс-шайх бохуш. Шайхаш ма хиллий нохчашна. И мегаш ву вайна. Цундела 17-й век ду моьтту хӀокху со и Берс-шайх. Может, и путаюсь, или 16-й, точно не помню. Можно посмотреть. Понял. А из какой стороны виъна, Пармат? Со стороны Турции или цу Ӏарбо махкара схьа виъна? 16-й век, 1560. Ну, 17-й век ду-кх, 1623-й, да. Курчали, или военный политический деятель, я же хӀокхара. Без шейха Дуча. Парма, и 17 век как раз Киевский Русь, уьш дӀа а бахана цара, муьзга паччахь кхоллаелла момент юй иза. Россия кхоллаелла момент ю моьтту боху со, иза а юьйцург. И ца хаьа сан боху дийцича. Маршалла хуьлда, маршалла ду массаьрга. ХӀун ду? Я, давай, ну, лакмаве ца аьлла. Делера салам, маршалла хуьлда, ИбрахӀим, маршалла. Цхьа хаттар дара шуьга. Хатта. Шул мелла воккха вара со, цхьа хаттар дуй. Хатта, хатта. КӀентий. ХӀара микрофон дӀаеара, схьаеара, муха система шу? И ан мегар дарий? Семья ца ечхьани, политический деза, религиозный деза, любой тема деза. Система, система. Шайн да хьакхийца волу. Семья, семья, и система муха боху берш ю, суна сайна а ца хаьа, ас хӀуьтта а ца хӀуьтту и хӀуманаш. Свободный. Цхьа по теме, цхьа тема лаций, ну, вопрос. Нохчийн къам, хьо да, Ас полностью сбить вира цхьана чохь, ИбрахӀим, хьан чу веана, ИбрахӀим, вистхилийта, вистхила кхуьур ву, бехк ма билла аьлча, алар. Чу веанарг вистхилийтийша. Цхьа хӀума ала мега олу, кхаа сахьтехь даха ду ахьа. Вистхила. Мустанг дистхила шайн, со цкъа чу ладугӀуш ву. Жимма тӀехь подключиться до аса. Маьждиге эр дара ас, свободный человек. Сан вохвелларг вуй, и шелвеш дӀайойуш ю хьуна микрофон, хьуна пайдехь ду хьуна. Со дӀавой хьуна, со генаваьлча дукха, со вохвелча дац. Чайник чохь кхехкаш долу хи муха хуьлу, иштта хьо кхехка волавелча, остужают тебя, выключают. Баркалла модераторш, которые сюда за этим следят. Никто здесь об этом не спрашивает, кроме этого человека свободного. Больше никто об этом не спрашивает. ХӀокхунна ненан дог эца хууш ца хилча, ненан хьаставала хууш ца хилча, лиш ву, лиш ву. Зачем лиш? Эца лиш, шен ненан дог хьастаде. ХӀуъа аьлча, хӀуъа баха цо. Нана нана ю, да да ву, ваша ваша ву. Хаа деза мотт беца лела. На общественное рассуждение чукхоссу деза дезаш ма дац имаш. Знание. Маршалла ду массаьрга. Дуьйцур дацара, сайниг сан. Сайниг сан 18 шо кхаьчча, со 18 шо кхаьчча, еллехьара. Ненах хьийга а хьуьйгуш, хьалакхиънехьара дуьйцур дацара. Дала массеран наной бахвойла, церан шераш. Амин. Дела реза хуьлда, дукха яхийла, марша вогӀийла. Нана хьахийнчуьра цхьа ши дош а ца али. Со цхьана баттахь кома а Ӏийна, араваьллачу хенахь, айса дӀайоьллина йолу сайн нана яла а яла, со юха и дийна ю бохуш лелаш ву, тӀаккха хӀокху иштта со могуш воцуш ву, но со цӀа вогӀур ву, са ма гатде ала цаьрга бохуш. Ткъа вуьйш цецбаьлла. Цаьрга ойжаш бу аш, хӀун ду аьлла. ХӀумма, хьо хӀинца валор вац хьо бохуш, отмазкаш дӀадерзо гӀерта уьш. Ну, цхьа хан яллалц суна дицделла екъа елли дуй. Нана мерза-м ю. Велишна. Дала дукха вахавойла, Дела реза хуьлда. Нана мерза-м ю, дера. Вай, елли хаа, шозза пережить дан деза-кх. И бакъ ду, и ду. Не, цкъа нана лечахь, шозза нана елча санна, вукху нисделла-кх хьуна. Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла. Вай массеран наношна дойла, беллачарна Дала геш. Гиний шуна, может, гина хила мега шуна Германия. Иза схьалаьцна. Цхьа нохчий схьалаьцна боху по подозрению в теракте. Маца, тахана ночью? Цхьа кӀира ма ду и лаьцна. И цхьа 18 шо кхаьчча верг велахь, цхьа кӀира ду иза. Ву, 18 шо. Хьан ден дахьа же вогӀун ву гӀуллакх ду ала? Суна вац и. Гой шуна, иштта бехкеш ю цара и бусулба дин бахьана долуш, и нохчий цӀе яц. Не, вообще, доккха хӀума ду хаьий шуна. Уже столько лет, это десятки лет происходит. Цхьа Ӏовдал хӀуманаш леладо-кх, нохчий бу олий ма буьйцу уьш. Бусалба хуьлура уьш, ца хуьлура иза, неандерталец хуьлура уьш, суна бен босалла бац уьш, если он приносит хӀинца, хьажа, хӀинца Бостоне, Америкехь хилла йолу, цига ежегодный марафон йолуш шайна, и цхьа вежарий бара-кх цхьа сийна кӀур бина движение яьккхина. Царна деш гӀо хӀума дац, уьш эс Америке дӀабовлар, это тоже, как это им удалось, это удивительно. Это Европу ещё как бы пока было возможно. Но в Америку и попасть в Канаду хало ма дай. ХӀинца дӀа а вахана, цигахь деша а доьшуш, цигахь болх беш, цигахь цхьа шайн некъ карийна. Охьа саго дӀа а вахана, и сийна кӀур а бина. Я не знаю, кто им гадит эти ихние юные мозги. Наверное, там надо искать. Степан. Йо, Европа, тахана леш, Царнаевар буьйцу я? Царнаевар буьйцу, конечно. Царнаевар буьйцу. Короче. Дуьйцуш дагадогӀу, в итоге бехк доказать бина церан, бина. Бехк, конечно, доказать. Видеокамераш тӀехь ма бу уьш, там всё это видно, и хӀун яра иза, и кастрюли, всё там, которые они, короче, это, хӀун яра, интернет чохь карор ю. Со ала гӀертарг хӀун ду, хӀинца таханлерчу дийнахь, ну, настолько каждый день массо а Ӏуьргара, где только может звук издаваться, и включая и нас, этот Telegram, наша платформа, массанхьа дуьйцуш ду, ма де, Ӏовдал ма хила. ХӀарий, важий, всё им доказывают, рассказывают. И это говорят люди, которые, допустим, соца вуьйцуш, он, у меня-то таких достижений великих нету, но тут есть люди действительно разумные, которые имеют по два-три высших образования, и историки, и политологи. Дукха нах бу хӀокху чу бохуш, и с таким багажом, как у меня, жизненным опытом, я говорю это, и все говорят это. Со кхеташ вац, неужели им так тяжело? Это я только за нас сказал. А представьте, мел дукха платформаш ю, хӀора дийнахь, приятны они или нет, эти платформы, YouTube, кхин хӀинца и Троцкий, Шпроцкий, Шпроцкий, и шаберш, бац, вовшах тоьхчи, даже они говорят, что и да мегар дац, туда-сюда. ХӀинца суна уьш противникаш хета, потому что нохчийн, вообще вай къоман дуьхьал бу уьш, шаьш за Чечню, за Ичкерию олу цара, за хӀун яхьа дина халифат, шмалифат, хӀун яра кхин цхьацца название, шерх церан имарат. И хӀумаш, даже эти бич-пакеты, и то им говорят, ма де, шаьш Ӏош долу меттиг шаьш тӀелаьцна меттиг бех ма е. Ма далийта вай, бага ма далийта вай эс. Вай цӀандала гӀерташ дохкуш ду хӀокху дуьнен чохь. Вайна гӀазкхаша йина йолу репутаци, вай мостагӀаша вайна йина йолу репутаци юй йолу дуьнен. Вай гӀо нах дуй, вай тешаме нах дац, вай террорист дуй, хӀара дуй, они жизнь не любят, они готовы умереть за своё дело. Как будто мы действительно, и суна, а, как будто мы из какого-то чугуна каменного сделаны. Мы тут все пытаемся в личном общении, допустим, я за себя могу сказать, и уверен, что шу бойуш, шу Ӏаш йолчуьнга, шу долу пачхьалкхехь, цу къомаца цхьаъ велахь, шиъ велахь, войш, лулахь, кулахь, накъост хир ву, кхин верг хир ву, ты ему наоборот рассказываешь, вай муха къам ду, он сам видит, хьо муха лелаш ву, как ты относишься к своей семье, как ты относишься к соседям, как ты с ним общаешься и относишься к этому товарищу, и принимаешь его как родного. И мы пытаемся сделать так, чтобы очистить нашу, вот эту клевету с нас снять, и вдруг появляется какой-то урод в Европе или в Америке, и приносит страшную беду, в первую очередь людям, которым он навредил, вторую очередь глобальную беду на наш народ, на чеченский народ. И даёт повод этой, чтобы она горела, этой Красной площади, даёт повод, чтобы, а мы вам говорили, бохуш, мы их сдерживаем, царин Путин риторик муха ю, мы их 30 лет, мы их 100 лет сдерживали, этих варваров, чеченцев, бохуш. Дац, шайн юкъахь цо мила вара нисвелларг, Трамп, цара къамел деш шайна. Хьажийша, риторика Трампа как меняется в день три раза. Украина должна быть в составе России, бах цо. Вот его посыл был. Конечно, после этого, это несколько дней или неделю назад, они же за Украину, Россия умирала против фашизма, против Гитлера. Ойла еш, чтоб просто на минуточку, чтобы знать, вся так называемая, ну, Советский Союз, вся страна воевала, все, как поступили с чеченским народом, ингушским, карачаевцам, депортировать бинарш бу, церан кӀентий, эцу къоман кӀентий, сийна цӀе яьлла боьдуш тӀом болуш, такой героизм проявлял в войне Второй мировой. Нам даже запретили героев давать. У нас были чеченцы, ингуши и другие кавказские представители других национальностей, которым уже два-три, Покрышкин, мила вара иза, эцарний по трижды Герои Советского Союза давали, а вай кӀентарш дуй цу хенахь хилла болу, Дала гечдойла царна. Они их каждый раз представляли, многих. ХӀинца хӀара мила вара, элбехь вовшахкхеттарг, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, фамилия тоже не помню я его фамилию, к сожалению. Американец, самый первый артиллерию он командовал. Ну, тахана долу сурт муха ду? Вай цӀанъян гӀерташ лелаш вай доллушехь, дуьхьало и хӀуманаш деш болу нах, суна ца, под каким влиянием, что они там слушают, что они читают, что они смотрят, я не могу это понять. Да, не могу. Вот и ас Бостонера и хьахийнарш буй, там всё было хорошо, они сыты, обуты, они в тех школах, академиях, где они учились, они преуспевали. Как им в голову пришло и кто это в голову им, не хочу выражаться, кто им эту голову, что за голубь там отметился в ихнем мозгу. Он, ну, со чекхваьлла шуна, сатуво хала ду шуна. Баркалла ду. Ты догадайся. Кто? Ты догадайся. Люди жили в Киргизии. От двух мужей сыновья. Приехали в Дагестан. С Дагестана уехали куда-то в Америку. У одного отец суьйли ву, до другого нохчи ву бохуш ву. Дела, старик, я тебе так скажу. Даже и хаза дош дац, и къоталла вина вела ша цхьа Дала чу са а диллина, и цуьнан боккха кортан чу хье а биллина, цхьа развиваться а деш, цхьа деша а хууш, язда а хууш, телевизоре а хьош, интернет чохь а волуш, лелаш волу саг, у меня для него оправдания нету. И къоталла вина вари, и хӀари, и вац у нас вуьйцу. Я вообще априори кажу, ну, говорю, что это не, ну, не зависит от того, кто твой отец или кто твоя мать, если они твоим воспитанием не занимались, значит, ты идиот. Есть очень добропорядочных людей, которые выросли без отца, без матери, уьш белла аварехь белли, я цамгаро дӀакхаьхьни, иштта хьалкхиъна, эс детдоме хьалкхиъна шорта бераш ду-кх, которые выросли, им сейчас уже за 50, за 60 лет, и они такие достойные, шаьш нохчий бу аьлла дуй, они столько для чеченского народа сделали, и пока они живы, они и продолжали это делать, и делают, иштта аьлла хета суна. А хӀорш цхьа целенаправленно вай нохчийн къам дуй, багара ца даккха гӀерташ дуй, чтоб с уст мирового сообщества вот этот лексикон чеченцы-террористы, чтобы оно не исчезло, они помогают людям, которые не любят и поверили, одурманенные глупыми новостями, которые чеченцы кровожадные, туда-сюда. Я бы просто им освежил бы память, где кровожадность. Голодомор Украины, Голодомор Поволжья, красный террор, который те же русские над собственным народом творили и не забывали про этнических кавказцев и так далее. Цундела со ца кхета хӀо нах, уьш стен арабойла. У меня нету для них. Добавить де дара соьга хьо ала гӀерташ хилларг, да. Цундела ма боху ас, юха-юха ала ма олу ас хӀинца, ахь бохург цхьана хӀуманна тӀедиъначу хенахь хӀара вуна юханехьа гала а даьккхина хӀара хӀунда дуьйцуш ду, дера ду, хӀокху дуьнен чохь долу, хӀун олу, юкъа, дуьнен юкъара низамаш хийцалуш ду, полностью. ХӀара дуьнен юкъара низамаш хийцадаллалц таппал дӀа а ловцӀина шайн байракх шана, шайн даг чу а лечкъина байракх шана дӀа а ловцӀина, хӀинца хӀокху меттехь юьстаяьлла герга даханчу хенахь юханехьа байракх, и ша мел бу исламист, саламист, ассаламист, кератист хьала а гӀойтарна, юханехьа, ахь ма-аллара, Путинс догӀура аьлларг дара и нохчий тӀе ма лийцалаш, царна мотт хаа болахь, декъаза ду шу баьхна. И хӀинца и Путинс догӀу, и дина ду къамел юханехьа царна дагадоуш, хьажал хьан Путинс ма-аллара, 20 шарахь, 30 шарахь таппал Ӏа Европахь хӀинца говшина хӀорш бу шуна Путинс бийцинарш аьлла. И царна дӀагайта. И царна дӀагича, будущий на 100 лет, кхин цхьана меттахь хьо милла а валахь, цхьа дош ала йиш йоцу, цхьана а Ӏедал белхочо хьоьга ла а дугӀур доцу, хьо тешар воцу, хьол тӀедаьккхина. ТӀедохкуш, иштта хьаллатина ду ша мел долу хӀума. Цундела дора Ичкерин тӀехь кхин а герга даьхханчу хенахь разный идеяш хьалайина, конфедераци, хӀунехь дина, минехь дина. ТӀекхиъначу хенахь юха а ойланаш заморозить еш, заморозить еш. Хьажал хьан, и ма ду и шадерг. ХӀинца вай юха а цхьа хӀума галдолий, ас дӀабахьа шуьга. На 100 лет кхин цхьана меттахь дош ала йиш йоцу, полностью дӀахьокху ду-кх цара. Да, пока что конфедерация бахьа цара иза, юха шаьш цӀа а дахана, и меттиг царна караяхьахь цара ден дага хаьа суна. Конфедерация бохуш дан дош кафирский дош ду. Давайте под видом конфедерации, шариат или халифат, или имамат хуьлу вай аьлла, и цара дӀаала, и цӀахь бу, дукхахь бу, и будалахь. Баш, иш кӀела бан, давай, чӀогӀа нийса бу, Дела ма нийса бу, действительно, со вара гӀенашкуш, Ӏаш, хан доцу, къематдийнахь хьо Дала хьалагӀаттича Кавказахь хӀун дийр а боху. Цундела ду цара зарана, кечвас бу цара, нах юха-юха, юха-юха дуьйцу ду цара, хьада, Ходорковский, Мадорковский, хӀинца Закаев дуьйцу, ас кхаа сахьтехь дийца ту къамел, разный политикаш бу хьан чу бала, юха-юха, юха-юха, путинский Россия, путинский Россия, путинский Россия, ба, массара а, ас боху, со воккхачу ойла еш, путинский Россия хӀунда олу кху, путинский Ельцин хӀунда ца олу, путинский Сталин хӀунда ца олу? ХӀан-хӀа, путинский яц, русский фашистский Россия ю. Русский Сталин, русский Ленин, русский Ельцин. Иштта хила деза, нис бӀостанехьа юха-юха Путин вуьйцу, Путин вуьйцу, Ӏад бу шаберг вахуш. Охьабийца гӀазкхи бу ма Путин 30 хьала вуьйна, 100 шо хьалха хилларг охьадийца гӀазкхаша дина и вайн тӀехь. Мила вара, вара, чалахь бан шо гӀала. Царна Россия дина ду вайн тӀехь. ХӀорраза шаьш цхьа хӀума тӀе а къаьсташ, дуьненан юкъара низам хийца а делла, шаьш жоп делла, нохчашца жоп делла герга доьдучу хенахь, СССР йий, хӀинца Российский Федерация йий боху цӀераш хуьйцу-кх. ХӀинца хӀорш со, шариаташка а то же самое, иштта цӀераш хуьйцуш дӀабуьйлабелла хӀорш. Иштта гуш ду-кх суна, Степан, жима тӀом туьйху аса, тӀехула дӀаэлира-кх аса, сихвелла, бехк ма билла. Хьажа, Мустанг, хӀокхахь йоьшуш ву со, по мотивам газет, по информации газеты речь идёт о проживающем в Потсдаме уроженце Чечни, а целью его нападения, обоснованного исламскими мотивами, должно было стать посольство Израиля в Берлине. Почему не посольство России, которое издевается уже больше 200 лет над его, цуьнан махка тӀехь дац? Цунна мах хьийзош хилла, Россия хӀунда ца оьккхуьйту, ваха а ваха, Израиль хӀунда оьккхуьйту, до бусулба нах хьийзош бу. Бусулба нахаца проблемаш йолу. Шайн махка Ӏадда а битина, нехан махкана гӀо дан, и муха хуьлу вообще? Как может так человек думать? Дебилизм, эй. Хьалха кху шиъ пропаганда ю цара данный момент. Вай нохчаш, вай нохчий, жуьгташ дуьхьал ду аьлла, цхьа хӀума, цхьа кхетам бу цара дӀакхайкхош. Вайна международный правош цкъа а вайна дина гӀо дац, вай цара сацийта оьшуш дац аьлла, цу тӀера юхатухуш ду цара. Вай-м кхета цунах, кегий нах бу, иштта кечвац, настройкаш беш бу цара. Кхана Ӏуьйранна вай, кхин цхьа хӀума а хила, хӀума дӀадолалахь, вай международный праваш шиъ хьаьжжина хӀума дер доцуш, вай юха жуьгташ дуьхьал кечлур долуш, иштта дӀадоладелла хӀара юха, цхьа шо а ду хӀара дӀадоладелла. Иза дӀа маца доладелла, хьан аьлча, юха дӀабахча. Имам Сацатлинский аьлла, мила вара Сацатлинский. Оцунна кӀела а вахана, ша векалхо тоха, закат дӀа ма хьадина, цунна кӀела мел бахана бу блогерш, полностью цхьатера барт бина цара, тӀехьа дӀалецӀинарг и ду шуна. Шайн цӀоган кӀел доьллинарг и ду шуна цара шайн. Цара хьан ца олу иза, ну, хьан гуш-м ду иза. Нахана гергахь шаьш вовшах барташ бац ца а моьттуш, идея цхьаъ ю-кх церан. Международный праваш дош дац, царна тӀе ма гӀо. Вообще, дӀа а ма хьовса, вай къехь де дер ду боху, вай шариӀат дӀахӀотто ду, вай сийна цӀе ер ду. ШариӀат ца олу нахьа, нохчалла боба буьйлабелла, аша вай нохчалла хьала даккхий вай баха буьйлабелла. ХӀокху чохь Ӏама а Ӏена, дӀа а боьлхуш, массо а агӀор толлуш ду-кх цара гӀуллакх, массо а агӀор дуьйцу цара. ТӀехьа дӀалецна урс ду-кх церан, гӀорта аьлла вай юха а ду. Гуш ду-кх. И ду-кх. И ду-кх и, Мустан. Юха цхьана цӀера юкъа кхосса гӀерташ ма бу уьш. Юха цхьана цӀера юкъа кхосса гӀерташ. Китай ю цхьамма, цхьана Китай ю бехке еш. Китай ю чутеттан Россия, Китай ю кхузахь. Америка вай враг ву, нагахь санна Америки, Китайи я вер, Россини, аша юкъахь харжам баккхахьа, со на 100% за Путин ву-кх бохуш хьажа. 30 шарахь Ӏа Ӏийна, хӀинца хӀун бахьа да Путин вай? 30 шарахь хьайн ваша дийна волуш, хӀунда ца элира, со за демократ вац, со за Путин ву. Иштта цхьа стаг дӀаваллалц кӀел а ховший Ӏа уьш. ХӀинца юкъа яьлла завгаевский идеяш ю, и мила вара иза, нагахь санна гӀуллакх дӀа ца гӀахь Закаевич, сразу завгаевский уже нахана йовзар йолуш кхетий хьо, и идея йовзар йолуш, нахана и чу ехчий Ӏамош ю цара, юха-юха массо а агӀор хада лоькхуш ду. Вай гӀашкхаш шина тӀе ца леттехьарий, бах цхьаммо, вукхо бах. И гӀашкха чу бехкача, вай охьа а дуьйсина, вайн цӀагӀан кӀел мийра а тухуьйтина, вай Ӏад Ӏийнехьарий, дика хар ма дара и вайна бохуш, Ӏаш вуьш бу. И хӀинца дӀадоладелла шуна, цара шайн и программа юкъа яккхале хьалха рекламировать йой, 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 тӀаккха юха гучуволу и программа вийцина вай. Стаг и гучу ма ваьллахь, со пропаганда полный вперёд дӀайоьду. Иштта гуш ду суна, шайн хетарг дӀа тӀетухур аса. Цу тӀера цхьа нохчий илли яхийта еза. Илли хьаллатъели цхьа объявление йира ас пурбалахь. Мегар дуй? Ваххабист вуй кху чохь? В общем, короче, пока селхана вай цхьана вашо Кашмире ваха лаьара шена бахара цо. Кашмире пока переговоры идут. А так всё продолжается каждый день. Мумбай один человек, Индия. Индия хилли шу. Значит, Северную Корею три человека, тот же Индию два человека, только в Дели. Насчёт Кашмира пока работаем. Свободный перелёт, бесплатные места, только не бизнес-классом, а эконом-классом. В дороге кормят, дают воду. Иштта хӀума ду шуна. Ну, пока работаем. Бангладеш, рассматриваем Бангладеш. Иштта хӀума ду, пока с Афганистаном не договорились, потому что ваша ву цигахь Ӏаш, цо ша и тӀе цхьаьнгге улле вуьтур вац, хьайн кема тӀе олу даьккхи дӀадахийталахь. Без посадок аьлла дуй. Иштта хӀума ду шуна. Волуш верг шена лулахь-кулахь ваххабист вовзахь, хьан связи валийта хӀокху чу волу. Суна ваха лаьара, Степан Андреевич, поможите аьлла. Мы очень радостны будем помочь нашему брату-ваххабисту. Потому что уже Красная книга решена, ну, почти решена. Мы все за 100% за Путина аьлла. Пал ма би цара Америка чу кхаьчча, чу ца яйта, Европа чу ца яйта. Мы за Путина ма бац цара, хьо кхечу вац, хьо кӀирнах хилла хӀума ма ду иза. ХӀокху 30 шарахь тап аьлла Ӏа Ӏийна хӀинца цара муха боху хьажахь, Путин моз ду боху цара. Путина вайн тӀехь динарг вайн доху дина дира боху цара. Я, Мустанг, я аполитичный человек. Я политику не связываюсь, я турагентством занимаюсь. И сложные периоды времени в общественно-политическом вопросе я пытаюсь вывести хоть одного, цхьаъ мукъан ваххабист кӀелхьарваьккхича. Доккха дозалла ду-кх суна. Цундела у меня другая работа. Цара шайгахь доьналла дац бах. Цара шайгахь доьналла дац бах. Аша бен тӀом бах, тхуна хӀокхахь дин дийци бен ца хаьа ма бах цара. Тхо дин дуьйцу Ӏад Ӏийр ду, хьалха а ду, хьалха санна имамаш чу а хохкуш. Амма тхо хӀокхара чохь Ӏа дезаш ду бах. Тхо амарш дӀакхойкхор ду шуьга, аша уьш кхочушде, цара шаьш Ӏа ма бах. ХӀара хӀума дӀадирзинчул тӀаьхьа имаман тӀехь дац хьалха а ваьлла тӀом бар, амма цуьнга ладугӀуш Ӏаш болу муьтӀахьланчийн тӀехь ду и тӀом бар а, цо хьан дина долу хабар чекхдаккха а ма бах цара. Иза ца хезна хьуна, хӀокху беттанашкахь, кӀирнашкахь долу хӀума ду хьуна. Сайгара тӀедуьйцуш вац хьуна, лаьа запись, лаха-лаха ладогӀа деза ду, цо хьа а яьккхина, хьан чу кхуссу хьуна. ТӀом хӀунда ца бан? Шаьш стаг ма вац, тӀом бан бац цхьамма. Ай, ай. Ай, ма доккха. Шайна ала хӀума ца дича, Мустанг. И Трамп хьан ма виъна, и тактика хийца а бехк ма билла. Ва Мустанг, ладогӀа. Ас бохург хӀун ду, цхьаъ мукъан кӀелхьарваьккхича дика хир дара бах. И Афганистанехь хилла долу хӀума дуй аэродромехь? Кема дӀадоьдучу хенахь тӀаьххьара кема цу чӀуркашах тислуш, и хӀумаш ца хилийта дац. Иштта ваххабисташах сайна чӀогӀа къахета дела, со ма вай страшный ваххабист до безумия. Цундела я пытаюсь вывозить, пока есть возможность, окошко. ХӀинца Индехь вежарий бу бухахь, цхьа сарриш лелош йижарий бу, берзан лелош кхиберш бу. Мустанг, хьайн микрофон дӀай. Ай, бехк ма биллаш. Цундела сайн ма-хуьллу гӀо-накъосталла дан гӀерташ ву со, и ас Кавказерий, вай нохчийн махкарий, и ша волу ваххабист вуй, скрытый, раскрытый, закрытый. Хьажа, Степан, хӀинца дага Уьш арабаха. ХӀинца кхин а хӀун долийна хаьий шуна? Ичкери бохуш долуш дош, иза ошибочно хиллера, Ичкери бохуш. Иза юьрт бен ца хилла, дин къам ду бохург дац шуна боху. Иза YouTube чохь хӀу яра иза, Википеди чохь цхьаьна хийца а хийцина, болахь дӀа а яздина, Ичкери бохург цхьа юрт ю, иза нохчийн мохк бац боху. Хьовсал шуна, хьовсал. Шу тап аьлла Ӏаш шайн болх дӀабеш бу шуна ца, искусственный интеллект чохь болх хьабеш бу шуна, уьш шишана дӀаерза, самый страшный воин ву и аьлла ду. Ахьа меттигехь хӀинца Саьлан Томарца чу ваьлла цхьа, нис ши сахьт хьала обновить ца динера цхьа, Ичкери боху дош, цхьа юрт ю, аса чу кхуссу шуна, шуна интересно далахь. Кечлуш бу шуна. Ичкери полностью дӀайоккхуш ю шуна цара, полностью. Яккха гӀерташ бу. Хьала яьлла, зӀок берг ю-кх шен болх хьабеш. Елла дӀа а ца елла, хӀокхул а къанбелла бу, хӀокхул а молодой бу, Джеки Чан ша бес лаьтта дӀаболу, ош къанлуш бац, и белла дӀа а ца болуш, и шен хӀуманца юха а ца болуш. Мирал. Али ма хазола. Джеки Чан, ш дӀаболуш бу, ш дӀаболуш. Джеки Чан дӀавела, мила ву хӀара? Тота Катуна дӀавела. Ош бац къанлуш, я цхьа а хӀума хуьлуш дац, просто кӀайбелла уьш. И кӀайбелла, месша кӀажалла а хир яц, может быть, кӀай краска хьаькхна хир бу, иза тун дика хьаш дац, аз велла моттийта. КӀажа а ца белла. В общем, доцца аьлча, муха ду хаьий шуна сурт. ХӀара программа буквально кхин шина-кхаа шарахь бен болх беш хир яц шуна, цундела кху чохь ладугӀуш ваххабисташ хир бу. Цундела не притворяйтесь, пока есть шанс, связывайтесь со мной. Перелёт бесплатный, кормёжка в дороге есть. эконом-класс. Мы работаем над Кашмиром. Не стесняйтесь боя. Да, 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 да. Цундела Бангладешца переговораш ю. Халифа, халиф. Вай как раз царна независимый ю признать дина дар Пакистан. Бу, тай кӀела посольство хьаиллан, цу дӀабахийта беза вай. Кхин дарба дац. Не, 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 не. Кабул вообще не рассматривается, потому что вай ваша аьлла, я этот мост никого сюда не пущу. Цундела, Степан, хьайн мел луъу над Кабулом можешь летать, пролетать, воздушное пространство имеешь, дорогу. Цундела про Афганистан даже вопрос не поднимается. Вот такая ситуация. Я-то, конечно, хотел всех братьев собрать под одним мостом в Кабуле, знаменитом. Как раз они своё место там нашли. Надо в багажный отдел ещё вместе с багажом запихнуть. Не, Адам, цигахь муха ду, вот на посадке, по прилёту, там проверяют всё, там в багажном отделении шайн цхьацца дӀа а вахча хӀумаш ма яй, вай вахабисташ бац вай вежарий. У них там большие багажи обычно. Степан, хьан деш юкъе, иза дӀабахийта ас сам дӀагӀур бацара, и хьавеана волу, и шишане вац цигахь, и муьлхачу кеман тӀехь билет эцна хьавеана, и пробитие вариант юй те хьан цигахь, мича хьавеана те и шишане. Украинехь волу. Не важно, как я сюда пришёл, но важно, что я здесь, элира цо аьллачуьнга дӀахаьттинчу хенахь, чӀогӀа кӀелхьарвелира иза. И хьан муха веана, интерес дара суна. Хи буххул веана те я, Это чудеса Аллаха. Оха лаьтта букъ тӀехула веана ма вац, Мустанг. Мустанг, да, Аллахьан къайленаш ю уьш. Я не могу на этот вопрос ответить. Эс хаттарна долуш жоп дац. Хьан йолу цӀе яц Гезри? ХӀара котамаш ю сан урамехь. Юха кеманаш-м дац цигахь? Дела, тахана буьйсанна шиъ даьлчи, кхоъ даьлчи, ялх даьлчи. Котамийн кеманаш ду. Не, котамаш-м ас исс даьлчи бен арахеца яц, кеманаш шайн, ну, они действительно дика болх беш бу уьш. Они летают на перехват. Шайн белхалой ма бай церан Россия пачхьалкхехь. Не то, что даже Америко, Англис цара луш йолу спутникаш тӀера информация. Шайн бухахь, ну, шорта укрой ма бай, гӀаьскхи Минобороны, цигахь Ӏаш, всё равно шайн уже цхьа связь шайга налаженный, разведка ма яй церан. Любой Энгельс яц, цигара кема хьалаэллуш хенахь, уже, когда она на полосу выходила, уже кхузахь хууш дара. Цундела поднимаются перехватчики и так далее. Тахана Дела боху, хӀинца я ещё так не помню, что так много их было. В течение несколько часов в разные стороны летали. Нормально. Новость чохь кхечу нах дуьйцучу нах ма теша. Укрой ещё дадут прикурить Красной площади. В натуре она будет красная. Да, Степан, и цхьа нана яцара, хьо ваха керта, хьайша, и Кутаев, Закаев, цӀе яккха юьллу, цӀакъ боху, цӀа йохуш йолу. И нана кертара арахош езара, опасный ю хьуна, цо гучувоккхур ву хьо. Дела, леташ юй хаьа хьуна. Аса даг-дага, мийр ту, гур бац. Тап, ола, Ӏад-Ӏад, холи, Закаев, Кутаев, махьа йина, къа-къара-къа, ола, бахьа. Да, цхьа кӀирнах вообще, ас бага мийр ту чайна. Кхин соьх леташ яцара, селхана цхьа чӀогӀа движняк яьлли. Пришлось опять уже не ногами, а хьуьлла цхьа сара бац, и Ӏа а яц, пару раз. Е ца лаьа боху дийча. Всё равно жалко убивать. Цхьа пайда-м бацара царех боху дийча. Ас туькнара бройлерш яц, уьш оьцу. Ну, я курицу не ем, я ем грудинку. Индейку. Нохчийн маттахь индюкех хӀун олура? Нан, не, нан петух, а. Москал. Москал, во, во, во. Вот я беру вот такой, ну, я на диете. Если куриная, то тоже грудинку беру. Москал жижиг дуй, именно грудинку. Иштта И маскаль дика хета суна. Маскаль дика хета суна. Маскаль, чё? Маскаль. Хила, вай, ну, эрца, ну, маскаль. Индюк ца олуш. Вот у нас предки были умные, дальновидные. ИбрахӀим, а ладоьгӀний оцу чукхоссано кхаа сахьтехь, закаевс, покаевс, оцу кукари курочкина боху чукхоссана. Путинский Россия, путинский Россия боху. Оцу кхаа сахьтехь цхьа а российский фашист яц, цхьа хӀума ца элира цара, доккха хӀума дона и дан. Короче, путинский Россия, путинский Ельцин ву, путинский Сталин ву, путинский Ленин ву, русский Сталин вообще Ӏа вац, путинский хилар. Муха хета хьуна? Цаьрга тем более по 3 часа ладийгӀа. Цхьа бакъдерг, я шайна цхьа хетарг, хьан волуш нах ма бац. Но Европарламент чохь къамел дина ГБшник вац, чисти тун-тем поднять еш. И дина а дацара эццахь иштта къамел, оцу Европарламентехь за Путина. Иштта Закаев боццахь оццул массо кхаа сохьтана шабаш хьа а балош, и къамел а дина а дацара, и шиъ и хӀума 25 число и хӀума гӀоца дихка цара. Европарламент ша знак хьаелла, хӀокху Зоккхаберго дӀакхайкхий знак кӀел яхьа. Доккхум, дона, доккхум. И церан и кодовый кинчик яра церан лачкъа еза, и хӀуза нах шу полный тӀехкхавер вара цо. Дела, ма дика ду, хӀара котамаш йолуш уьстагӀий доцуш. УьстагӀий вообще пал ма бу. Нормально, несушка ю. Ю дера, уже эр хоош дахьа меттиг йоцуш, вовшачунна, ца вовшачунна, массарна а дӀасалуш ма ду уьш. Несутся, сволочи, так, что надоело руки пачкать, поднимать эти. Дела, ну, домашний хоам ца кхочу хӀума. Аса ма кхузахь, вай къомах цхьа ши саг бен вац висина кхузахь, со волчу меттехь гӀалахь. 43 километра от меня. Иштта иза бераш дац, домашний хууш, пайдехь ма дай, в отличие туькнахь оьцуш долу. Степан, вай хьаста гӀазкхи барони хууш ма чӀогӀа хьалабаьлла Америкехь, туда-сюда бохуш. А хьо ма вацара хууш, сун гулош дац а хууш. Подозрительный. Вац, вац, цу гӀе, я в городе живу. Но тахана туькнара хууш дац, не домашний, домашним они дороже, а туькнара хууш, аса иза олу хьоьга, 120, 130 гривен десяток. Сейчас я на доллары переведу. Доллар у нас 40, 80, это... В рубле да мегаш дац? А рубли ж ца хаьа суна, там нестабильность. То 90, то 120. На японские иены ещё тоже. Не-не-не-не, не грузите меня. Я говорю о гривнах. Это будущая международная валюта. Дала мукъ лахь. Короче, хӀун яра цара. В общем, короче, 1 доллар это 41 гривна. 1 доллар. Будущая валюта. 41 гривна, 130 Не, не, неправильно, гривен это. Неправильно, неправильно. 4,10. 41 это в русне. 4,10, да, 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 4,10. В общем, короче говоря, почти 3 доллара, ну-ка, чуть меньше получается, десяток. Но это магазинные. Ца вообще беспонтовые, ца химия ю. А домашние стоят 150, 160, а иногда и 170 десяток стоит гривен. Иштта деза дукхаш. Степан, Дела ваза, вай от муьзга мохкахь доцу, хӀокху ара Ӏатта вай гӀуллакх цхьаьна мел чӀогӀа дика ду хьан. И гӀазкхи рубль ца девзаш, полностью дицделла дац, кху Америкехь цхьаьна девза кху европейский ахкан. Не, девза иза цхьана хенахь. Хьал да, полностью и гӀазкхи валюта йиттина вай, ала, Ӏайкар вай. Кхузахь, Мустанг, аренца Ӏаш хенахь, аренца хьо Ӏаш хенахь, маьрша стаг ву, ты свободный человек, хьан вистхила бакъо ю. Ас хьалха кхузахь со цхьа муха эр дарий, вай маттахь, яхье ваьккхина. Короче, вывел меня на рейд, ас цкъа хӀума Россия паччахьна цхьанний хӀума ала йиш яц. Иза ваша цхьа в этом русле, в этой тематике къамел дара деша. ТӀаккха суна Ӏоттар еш, шу ма дац сайга Украин махкахь хӀунда аьлла бистхила баьхьаш аьлча, ас хьаъ эцна хӀинца действующий президентан цхьа вон дешнаш, хьаза цхьа боьха дешнаш элира. Йо, чохь вежарий элира соьга, ИбрахӀимас элира, моьтту суна, Ӏа тӀе ма дийца, ма дийца, цигахь охьуш ву иза важа. Дац кхузахь, хьайна чем-то недоволен, ты всегда можешь высказать. Ты можешь выйти, даже не то, что одиночный митинг там устроить, цхьа плакат эцна. Хьайна лууш болу накъостий, а ну, дӀадоьлла вай, веза дац вай. Юьрташ яц, хьала а гӀовти, ара а бовли, шайн хӀума дуй, шайна ца дезаш долу. Сацадо кхара. Не надо далеко бегать, 14-й год дагадогӀу массарна а цигахь хилларг, и Майдан дагайогӀу, Майданехь хилларг, и после этого Украина конкретно сказала, заявила, что она не раб и не будет рабом никого. Да, Украина зависит сейчас от помощи, потому что на неё напал очень страшный зверь. И чтобы этого зверя обратно, его же в Сибирь, вот эти болота загнать, нужна помощь коллективная, общая, европейская и всего мирового сообщества. Иштта хӀума ду хӀара. Ас ца дийцича шуна дойуш ду, ну, просто суна оно ближе, потому что со кхузахь Ӏаш ву, я их каждый день вижу. Иштта хӀума ду, кхузахь хьайна хьо реза воцуш волу хӀума, независимо, гражданин ты Украины, не гражданин, национальность у тебя, хоть ты африканец, хоть папуас Малой Гвинеи, хьо реза воцуш хӀума дӀаала йиш ю хьан. И самое интересное, гӀаьскхаша юьйцуш йолу и цхьа нарратив шолиц, но русский язык не, они за русский язык бьют, убивают. Ну, это такой бред, хьуна бакъдерг дийцалахь, это такого нету. Туьканахь, банкехь, больницехь, хьо стенгахь хилча, хьоьга хотту: «Яку мову выбираете?» Выбираете. Мова мотт бу. Муьлхачу маттахь атта ду хьуна вистхила олий хотту. Суна-м кхеран мотт бойза дела, мне что так, что так, аса-м дукхах долчу, сайна нислуш долу меттехь, и гӀаьскхи мотт ца бийца херча дуй, кхеран мотт буьйцу, кхаьнна эхь хетийча дуй, аса кехаташ дӀагича, со нохчи вуй хаьа царна, ещё вдвойне, ну, единственное, в дёсна целовать не лезут, но и то полезли бы, если бы я позволил бы. Иштта отношение ю кхузахь, тут никогда не было никакого национализма и так далее. Россия пачхьалкхехь дерг дуй, кхузахь цкъа а хилла дац, тут олуш хаза цхьа черномазый, ю важа дош эр дац аса. Черно и дальше, и хӀумаш жизнехь кхузахь хезна хӀумаш дац кхуш. Иштта цхьаммо аьлча, цӀомарш юй, халкъ йийр яра цуьнан. ХӀинца суна вевзаш цхьа Василий бохуш цхьа ассириец ву. Цхьа ши гӀаьскха ву цуьнан кафе чохь Ӏаш. Ну, укрой. ГӀаьскхи олу ас массарех, это неправильно. Цхьа ши-кхо укро вара хенахь шайн хӀума кхоллуш, шайн пиво молуш, футболе хьоьжуш. Цара и дош дац. Муха? Со чекхволу. Цигахь эца ассирийцо шена хезаш дац, цхьа чӀогӀа боьха хӀумаш дуьйцуш бара уьш цигахь, болели за футбол, там, туда-сюда, цхьа хӀумаш дуьйцуш, юха цигахь цхьа Египтера вуй, тенгара вуй, цхьа кучерявый мешшина. Я, ну, короче, не фанат футбола давно уже. И цхьа чӀогӀа дуьненна гӀараваьлла ву-кх, Ӏарбо вуй къоман, Египтера. А, Салах, Салех или Салах бохуш. ТӀаккха цо гол чу тоьхча, эца Ӏочара цхьа хӀунда дина, ну, короче, забьёт, дош элира, хӀокхо дӀа тӀе а вахана, не выражайтесь. Моситта предупреждение йинера царна, шен кафе чохь, шен, ну, ша да волу дела, иза кафе. А кхиболу нах ма бу цига хьоьжуш. Тоже переживают, болеют, многие ставки сделают. Короче, цхьа иза важа движение хилча. Эцара хӀара Аскарби Ту, хӀара цхьа азербайджанец, я эрму, я гуьржи, цхьа хир ву хӀара аьлла дац, оскорбление ему нанесли этими словами. ХӀокхо хьа а эцна потушил всех троих. Цхьацца буй тоьхна, он кантуе. Цхьацца буй тоьхна. Юха вукхара заявление яздина, хӀара дӀавигна управе, дӀавигначу хенахь, иштта хилла йолу. А у него там видеокамера, шадолу хӀуманаш ма дай цу кафе чохь. И там и микрофон, и всё там, даже сквозь этот шум было слышно. Короче, эцара яздина долу заявление царна дуьхьал а дахий, разжигание межнациональной розни, неприязни, туда-сюда, короче, аьлла дац. Царна штраф тоьхна, иштта дӀадирзира. Но после этого многие... Да, да. Келвиан арабский ваххабистский имам ву и виънарг вуй? Типа, иштта вуй, жамаӀатовский ма вац иза? Там муьлха имам ву иза, Украине веанарг? ХӀинца ахь вийцарг вац, Келвиъна бохуш верг, хӀа? Не, не, а там хьалха, цхьа кхо-биъ бутт хьалха цхьа скрим яра, скрим чохь вай тӀемало, муьлха бо, ваххабист бу бохуш дӀакхайкхира, оцу Украинехь болу бусалба нах, церан цигахь молланаш а, шаберш а, шиитский идея ю, шиитский пал бу цигахь аьлла цара и дийцина дера. Ан со кхара хьаваийтина ГБшник ма вац те аьлла, цундела бахьа ас иза. Цунна шеко. Не, со, я, если честно, я даже не в теме, хӀинца хьан дуьйцу дерг, кхузахь Таймин ву, хабашич бохуш берш муьлш бу ца хаьа суна, потому что их развелось уже по религии ислам, ахли сунна, йо муьлш бара уьш, ваххабиты, хабашиты. Разделение йоьллий, кхо-биъ бутт хьалха дӀахьедина. Не, не, иза-м кхузахь дуккха хан ма яй, кхузахь, хӀинца, допустим, со волу гӀала юй. Дуккха хан хаза йолуш хӀума хуьлу, ну, данный момент актуальный ма йоккхий цара, те массо меттехь дуьйцу хьалаайина-м дац цара. Не, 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 дуьйцуш дац, кхузахь болу бусалба представители исламской религии, они немножко уже тишину словили, иштта Ӏош бу. Цундела, касаемо довоенной и начала войны, и полномасштабной после 22-го года, цхьана шарахь ша-ша хьалха а лелхаш, эс президента дӀакхача херчаш, Верховный Раде дӀакхача херчаш, лелларш бац, и хабашитчи, ахли суннисчи, йо шиитчи, кхоъ ву кхузахь. Суна бакъдерг дийцича, и цхьа Таймин Муса гиби, и хабашит вовшаш цхьа а вац, вовшаш боху ду, иштта гарибе телевизор чули, интернет чули. Вуьш суна ца бойза, хьуьлла вай нохчий Кавказера пленначаьрца охьахиъна, цаьрца къамел деш хилларг шуна гина хир ву YouTube чохь. И суна вообще хезна вац, и кел веанарг ву. Шиитча, церан кел веана, ца веана ца хаьа суна, церан шайнарг ву. Короче, цхьа сийна кӀур бу-кх царна юкъахь. Суна-м айса йоккхучу заман чохь цкъа а хезна ма дац шиитчи, хабашитчи, хӀинца а ца хаьа суна уьш хӀун ю. И цигара, ну, молла вац, эгар ца ву. Хьаяна. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم. Марсул, ва алейкум ассалам. Вассалам, Христос билла. Машалла. Жовхарин чу оьхуш йолу шен шарикат дӀахӀоттийта бохуш, гӀуллакх хилар ду Зеленский. Ну да, да. Только этому шарикат не нужен. Аш бесплатно мотт, бесплатно мотт. Бесплатно мотт бара шаьш. Бесплатно язык охьабуьллур бара шаьш. Царского тела хотели. Нет, там звучало в этом спектакле про матросов Балтики в революцию. Шо, кто ещё, Маузер сам тёл, цхьа анархист, кто ещё хочет комиссарского тела, цхьа йоккха саг ву. Кожаная куртка расстегнуть. И спектакль гинчун орден смело можно, кто это пережил. Кефирский паччахьан тӀекхача лууш волу молла вац, в любом случае, аса дикачу балхана вуьйцуш ма вац иза дика. Хьуний, суний сагатдеш воьдуш волу сим, и так понятно. Шен будущее яхъяр цух, Дала ког. Степан, цхьа ши-кхо бутт хьала, Абу Зайда скрин ма яра, Украинехь болу имамаш лаьцна. Ас запись ца яр, дӀаяхийтина и момент, хӀинца тахана ахь къамел деш хьуна. Значит, цара шайн стаг уже юкъавахийтинчохь тера ду хьуна цига Украина. ХӀунда аьлча акхий цӀанъяций, ши ийца буй, ми ийца буй, и цигара имам, цхьа нормальный имам хӀотта везаш варий, цигахь хӀара хилий боху, и тема цхьа ши-кхо бутт хьала дӀаяьхьна. ХӀотта вогӀун со. Не по теме. Мустанг, аммиач боху, куду, это типа разновидность лайма, либо аммиата, это что-то. Дари, тема яри, цигахь тӀемаш беш бо нохчий буй, царна нийса акхий дӀакхачо, нийса жамаӀатовский имамаш бац цигахь, бес шиитский, миитский, хӀун олу цара. Иштта бу цигахь, бес нормально цхьа имам хилча, тӀаккха цигахь болу нах дика жамаӀаташ хир яра церан, байракхаш, бусалба дин байракхаш хьалавер яра церан, иштта оцу хӀуманна сагатдош бу уьш. А хӀинца и уже дӀадоладеллачохь тера кино яьккхина кхетий, ша дерг ди, ша дерг ди. Всё, всё, я, всё. Ход твоих мыслей я понял. Кхетий со. Ичкери байракх вукхана Аллах ду яздина, и ша мелаг тӀе а латина арабовла кхуьнга. Тоцаделлачохь тера ду-кх царна. ХӀинца кхузахь болу кӀентий буй, шайн со юкъара ца воккхуш, цхьа хӀума алийта, ас эр дара тӀаккха шайн лаахь, со воцуш возражать дийр ду, со ладугӀуш Ӏийр ву шуна. Кхузахь долу сурт муха ду аьлча, с 2014 года, Дала декъала волий, ас хьалха а элира, Ӏийса бохуш вара, Мунаев, хӀинца воцуш ву, цу хенахь дӀавелира оха дуьнен чуьра. Цуьнан кӀант ву суна Тимирхан, чӀогӀа дика кӀант ву, шен ден уллехь хӀоьттина, кхузахь а веана, 14 лет ему было тогда, пхийттарх валаза вара, хӀинца-м хаза онда дегӀ долуш воккха кӀант ву, чӀогӀа гӀиллакх долуш, чӀогӀа вай нохчалла, чӀогӀа ду цуьнгахь нохчалла. Шен, благодаря ша бина балхана, благодаря шен да вовзаре, шен дас бина болха, иштта дуккха а связь йолуш, дуккха а нохчашна, гӀалгӀашна массарна гӀо-накъосталла деш лелла саг ву и. Суна хӀинца и тенгахь ву цхьа связь йоцу дуккха хан ю, ас дукха номераш хийцина телефонный. Эццац со вистхуьлуш, цуьнан да дӀакхелхинчу хенахь, целый, хӀун яра иза, телекомпани ас дӀа а вахана, Днепропетровскехь дӀаерзош цигахь хилла со, цигахь инзаре дукха нах бара вовшахкхетта. Шорта нохчий, гӀалгӀай, гуьржий, эрмой, суьйлий, жуьгтий, укрой, гӀазкхий, короче, там весь интернационал был, даже иностранцы были, тӀемалой буьйцу у нас. Гражданское население в Запорожье вышло, в Днепропетровске вышло, и дӀакхелхина аьлча дац. Шайн Ӏедалехь, шайн хӀуманаш дара цара лелийнарш, свечкаш яц, арабовла, дукхахчаьргахь Ӏийсан суьрташ дара, карахь латта деш, даккхий суьрташ ца хуьлу, транспарант эр дац, но, ну, примерно иштта чӀогӀа дукха везаш кӀант вара Ӏийса Мунаев. И момент, хьуьлла и Крым йо, нохчий хьан чу баьхкина, цу моментехь шайна дуьхьал чу муха лета, шаьш нохчашна дина гӀо ма дац, как это возможно бохуш дац. ХӀинца ас дуьйцуш долу дешнаш цхьаболчарна хаза ца хета мега, кхуза Украин махкахь хилларш, Европе шолгӀа, ну, 22-й годехь тӀетаӀийнарш бац, царна со вовшашна хӀинца хала хета мега, но цу хенахь, бакъдерг хӀунда ца олу, цхьа жимма напряжёнка яра кхуза Украин махкахь, цхьаберш, и тӀом бола белла нохчаша, и интервьюш луш вай цӀера хьабаьхкина, кадыровцаш кхечара, цхьа хӀуманаш допросаш еш, бета хӀуманаш етташ, кхеран салташна. И хӀума долуш хенахь, хӀорш вообще цецбовлий, цхьайолу группа, чӀогӀа дуьхьал йолуш, Иштта, ну, недалёкого ума люди нас начали возненавидеть. Со цу хенахь массо а чуьра ара ца волуш верг вуй, чуьра ара вала ца ваьхьачунна. Оьшуш долу гӀо-накъосталла, чуьра хӀума оьшуш ерг, кхега, кхега. Со специально эца гӀало, сайн паргӀат гӀаш со ма-леллара дӀасаделаш. Суна хьан тӀе бохуш, со массарна а вевзаш ву, суна хьан тӀе бохуш. Братан, ну как это туда-сюда, иза важа аьлла, дӀабуьйлабелча дац. Ас бах, что значит как? Российская Федерация, шевроны на плече, тебе что ещё сказать? И мы что тут делаем столько лет? Какие могут быть предъявы к чеченскому народу? У вас своих предателей, мерзавцев. Луганск, Донецк, это что, чеченцы? Это ваши граждане. Ну, короче, я по факту говорил. Ну, короче, сих дӀадирзар-кх, после того, как Ӏайсас хьа а веана, батальон миротворческий международный Джохара Дудаева цӀерах кхоьллина йолу, цо мила вара Адам, Дала ханнех йойла цунна, Осмаев, иза хьа ара а воккхуш. Короче говоря, иза цу батальона юкъе волу начальник штаба вара цу хенахь Ӏайса волчигахь. И после этого Ӏайса дӀакхелхинчу хенахь, Дала гечдойла цунна, Адам возглавил этот батальон по сегодняшний день. Дала Ӏалашвойла иза, массо а кӀентий. Цуьнан начальник штаба ву. Юкъара алита, виццо дӀаваьлларг вац, и дийна валахьара, Закаев вора вара цига, дийна хиллехьара. И ала. Ас цхьа чома дац. Тахана хьо йоккха бу, мо хьо йоккха меттиг хӀара бара те ахь цунна аьлла, бахьана. А хаттар дина дела, ас цхьа иштта цхьа чомехь доцчу агӀор ала мегар дуй, аса ца волуш. Къайго бакъбелла шен зӀок чохь бахьар бацара-кх, я хаьттинарг вуй, Ӏайса дийна велахьара. Аллахь, собар делахь, хӀинца ас кхин цхьа шолгӀа хаттар тӀетуху хьуна. Имам Алим Султанов, это Украина, вийна волу, и вийна ца хиллехьара, и зӀок бирг Закаев популярный ваьлла хир варий хьалхалера тӀам тӀехь? А вуьйцуш волу кӀант гитарист варий, Свобода. Гитарист. Вийна ца хиллехьара, Закаев популярный ваьлла хир вара я вацара хьалха тӀам тӀехь. Иштта момент яьлла хьуна кхузахь, только повторный. Дела, Мустанг, иштта подробности суна, я только знаю подробности, которые своими глазами, ушами видел и слышал. Цо Закаев восхвалять веш суна гина дац, суна цундела не буду я лукавить, но аьпш буьтур бац боху дуй лукавить, там, ну, хитраш лелор яц ас хьан жоп, ой, хьан хаттарна. Ӏайса Мунаев тахана дийна хилийта, дукха хӀума дӀалур дара ас, потому что кхузахь ялх батальон хир яцара нохчийн цӀерах. Цхьа соединение хир яра, и там и цель была бы, и всё остальное, всё было бы немножко по-другому. Но при этом хӀинца ас дуьйцуш долу хӀума дуй, тахана кхузахь муха кхидолу берш ду, ИбрахӀим, кхиверш Адам, шорта бу и кӀентий. Дала ханнех йойла церан, Дала Ӏалашбойла уьш. Йо, тӀаккха хӀокхул деха къамел дан гӀерташ вацара со, эс хӀуманах лаьцна, я хотел коротко кое-что, кое-кому ладугӀучарна хазийта. Цхьаболчара и ахли сунни, и религи, кхидерг. Да, и кӀентий шаберш марханаш кхобуш бу, ламазаш деш бу, и церан Дала елла бакъо ю царна. Тилвала, кхидерг да, они рождены свободны. В свободном генетическом уровне, свободными чеченцами рождены, и они продолжают в руках с оружием своё дело, которое они считают правильным. И я их очень люблю и уважаю, и поддерживаю. Таханлерчу дийнахь церан дац Ӏаьржа байракхий я зелёный байракхий дӀатоха цхьанхьа. Церан дерг мостагӀалла ду, чӀир ю цара йоькхуш ерг. Цундела я бы хотел, чтобы вы рассматривали этих людей, не вот этих пиявок, которые с Европы приезжают, шайн цхьа политические очки набирать. Я только не знаю, в каком казине, Ма дика ойла. В каком казино они хотят эти фишки, которые они зарабатывают, хоть около телеСМИ. Дела, кӀант, кхин ма вукъа къамел дан дезар ду. Дела, хӀинца ас хӀун дан дезар-м ца хаьа суна, хьадуьйли ваийша со. Сан догӀмам дац. ХӀинца дагадогӀу, собар дела, собар дела. Ши меттиг совпадение хетий хьуна, хӀун ала хета хьуна? ХӀинца дагадогӀу, хӀара ша дагадогӀу оцу Украина дӀадоладаллалц. Тебе там нужно было о вот этом пехотинце хорошо отзываться. О каком именно? Обоих. О Кадырове? Да, да. Жизнь, я был публичным человеком. Жизнь, Кадыровх лаьцна сан багара дош даьллехь, Дала моццаца бойла со, это раз. Второе, мероприятия, в которых я участвовал, эти были мероприятия. Я тебе не говорю, что ты высказал там или не успел высказать, не успел высказать. Я имею в виду, ты цхьана микрофон юхле, полностью жужжать. И цигара стандарт, вот этот стандарт там существующий, он тебе как бы, ну, не знаю, там, не принуждал, ну, как-то он был подогнан под то, что там вот эти ныне действующие какие-то тоже политики и так далее, они нормально совершенно относились к вот этой русне, русне, вот, пехотинцам всем. Кто-то там на сцене их веселил, кто-то там в каких-то спортивных мероприятиях участвовал с ними, с вот этими пехотинцами, со всеми. И тогда стандарт вот этот был таким, что в Киеве даже было представительство пехотинское. И ты как бы анти вот такие настроения, если бы ты высказал, то тебе б там было бы очень нехорошо, как минимум. Так, сегодня там в Украине стандарты поменялись, чуть-чуть вот это пробуждение произошло. ХӀинца вукху агӀор дирзина хӀара картинка. Но хӀара вукху агӀор хӀара дерзарах, и цу хенахь те, кто, короче, неправильные вещи высказывали или как-то действовали неправильно, и извинительная позиция бу уьш. Да, сегодня чуть-чуть Украина, вец Ибрахим, Германия, кхин а тӀехь представительство хьаваьлча, бистхила баьхьаш ма бацара. Европе а баьхьаш ма бацара. Да, сегодня там картинка поменялась, появились люди там с оружием, которые «Слава Украине», там «Героям слава». А хӀинца буьйцуш болу кӀентий буй, и Мунаевн кӀанта, кхиберш цигахь абсолютно ала хӀума долуш бац, и Мунаевн кӀанта нормальный парень ву. И вуьйш а цигахь цхьаберш нормально кегий нах бу, кегий боцуш. Но проблема в том, что вот этот русский международный исламский терроризм, он специально создан для вот этого, для обслуживания там русского мира и политики в нужный момент. Они его вытаскивают. Вот эта система, хьо мел дика кӀант валахь, со мел дика кӀант валахь. Если мы с тобой затянуты в эту идеологию, то мы с тобой обслуживаем русский мир, получается. Понимаешь, хочешь ты этого, не хочешь, сан тӀехь тельняшка ятур ма ю со, вац, короче, бохуш, а вегӀарах, а? Вон в Брюсселе, во всех европейских городах, в Америке, массо а Ӏуьргахь, где Путин катался с нулевых годов начиная, по всему западному миру и рассказывал о халифатах, о его границах, о том, что вот это исламисты задумали там, и о том, что все, кто является представителями западного мира, вы в опасности. Бохуш предупреждать беш. Сегодня эта тема никуда не ушла. То есть это их конёк, да, ясно, о чём с Трампом там Путин перетёрлись, да? эта тема там есть или нет, фигурирует она или нет, вот эти интересы. То есть это такая фишка, козырная карта Путина, которую он раз вытаскивает в нужный момент. Цундела и тахана здесь, что къамел ду, они хорошие парни, туда-сюда. Наш Джамбетов очень хороший парень, он всем украинским солдатикам каски расцеловал. Он вообще самый-самый крутой. Потом чич, такой ситуация происходит, и раз, да ну, это вообще дурак, он козёл, туда-сюда. Просто юкъарш хӀутту, юкъарш ма хӀутту иштта меттехь. ЮкъаршхӀоттарах, это не то, что даже одна персона юкъарш хӀоьттина. Это понятно, цхьа шен цӀоган лелаш а дукха нах бу цигахь. Шу долча бу, массанхьа бу, санкцеш тоьхий, цу кӀелахь бохкуш, да, хаза къамелаш дар, ши массо меттехь. Дала Ӏалаш бойла сан, личный хӀуманна дан хӀума дац сан. Дала маьрша бохийла массо. Но даже цхьа личный, как бы, юкъаржо и яц кхузахь важный. Это, он наш, он чеченец, хӀунда аьлла, мине аьлла, они наши ребятки, хӀунда аьлла бохуш, и хӀумаш распространять деш хилча. Завтра, когда эта карта будет использована Украиной, там руки вот так почистят. Чьи? На ваши? А вот ваши. Вот. А дальше, да, Степан, он, может, не слышал сам разговор этого представителя, как его, ГУР, хьакам вац, Буданов вац, злополучная фамилия у этого тоже, что он использует. Ну, иза хеза хӀокхун просто до, ца, мо эр ду, цигахь запрос ю, дика кӀентий буй, буй, за них буй. ТӀаккха иштта царна дезарг дийцарах ца мега, ца долу, и всё равно. Юха потом цигара ситуация хийцалча, вукхарна дезарг, ца дезарг хир дац цигахь, хӀокхунна тӀехь дуьсуш ду иза. ХӀокхунна тӀехь, хӀокхунна, да ну, мне пофигу, аьлла. Кхо тӀе ши куьг тоьхча или Закаевс тӀе ши куьг тоьхна дӀавахарах, да ну, Джамбетов какой-то сумасшедший, я даже не знаю, кто это. Майор Джамбетов, представитель хӀунда аьлла, создаёт партию, къаьхьа дийцина, дийцина, тӀе ши куьг тоьхна дӀавоьду стаг, дӀавахарах ше, например, и кӀур кегийнарг йоӀарш ца хӀоттарах, тидаш ма хӀутту йоӀарш. Целый къам хуьлуш ма ду, так, это ты пошёл там, поиграл, короче, тӀе ши куьг тоьхна, но ты сделал зато такую картинку, что хьох тешам бац, а я ответственность чувствовать ца йо хьайн тӀехь. Вообще, нохчий дӀайовла хӀума шо кхузахь цхьа къамел до цара, тӀе ши куьг тоьхна, да, боху там, всё ожидать бохуш. Чётко хьан ма дуьйцу Будановс, у них коварная натура, цхьа хӀунда аьлла бохуш, да? ИбрахӀим, то есть, Закаев уьш боцуш кхин бан бац со, вон, Украина клоуна ма ваьккхина президент. Вай собар де, собар де, собар де, собар де, там, секунда. Просто ас хӀара дийцарах, цунах иштта, и ца хуьлу, со хӀинца цхьа сайгара цхьа хӀуманаш дуьйцуш, цхьа кӀур хуьлу кхунах, собар делаш. Меттехь, лучше давайте сами слушайте, пожалуйста, цхьа минотан ладогӀал. Вы, как люди светские, должны как минимум понимать, что такие штуки, как религия, вы можете использовать как инструмент. То есть у меня относительно религии подход к некоторым внутригосударственным вопросам вот лежит только через тот вопрос, что это может быть выступать как инструмент, которым нужно уметь пользоваться. Даже вот эти разговоры в телеграммах, там какие-то группы чеченцев, да, это они ж, ты же знаешь их мстительную натуру. Потому я знаю в некоторой степени там отношение кавказцев, там, особенно радикально настроенной части, там, ну, ты говоришь, исламистов, к украинцам, да, там вообще в целом, что мы такие же самые кафиры, там мы просто, это нам выгодно, потому мы сейчас поддерживаем и всё такое. Вот просто вот этот вот Буданов, вот этот, военный. Абсолютно. Я его считаю патриотом, героем своего народа. Это молодец, который готов использовать обезьяну или любую тряпку, другими словами, вот, которая легла на пол, тряпка, и лежит, говорит: «Я тряпка, протри мной свою обувь или там помой мной полы». Я тоже протру ей, возьму, вон тряпка, когда лежит, почему мне её не использовать? Это абсолютно на мне нету вины, то, что тряпка легла и говорит: «Я тряпка, меня используй, вот, в нужном месте, там, обувь протрёшь, полы помоешь, ну, вот, давай, я, вот она, тряпка». Поэтому эту тряпку я, если взял, её начинаю использовать, там, полы я протёр, машину протёр, я не виноват, потому что представь, потом тряпка поворачивается и говорит: «Чё ты мной протираешь, козёл, короче? Зачем ты такой сволочь? Ах ты, короче, использователь чужих трагедий, там, чужих бед». Я, ты дура, тряпка, ты тогда чё ты в образ тряпки вошла и легла, ты меня надурила, короче, а я взял тебя, использовал. Чё мне с тобой ещё делать, если ты тряпка лежишь? То есть я, тот использователь вот этой тряпки, он не виновен абсолютно ни в чём. Он её использует для своих нужд, для своих дел. И если это делается на благо государства, нации, народа, то это вдесятерне, короче, наоборот, как бы приемлемо, позитивно и так далее. Цундела вот этому человеку, ему цхьа цун аьлла хӀума дац. Но то, что вот он рассказывает, объясняет, зачем ему тряпка нужна, зачем он её использует и какой в ней смысл, вот, и он даже знает, что эта тряпка, она грязная, но всё равно, вот какая бы грязная она ни была, там, в ней какая-то польза есть, бах. ХӀума ду и цундела бах, ас боху, хӀун ду цхьа, наши, ваши, мне, не знаю, наши, ваши. Завтра ты, я шикаю, она, это не наши был, это какой-то сумасшедший Джамбетов, он не наш был. Вчера он наш, сегодня, завтра он не наш. А тут явно ты понимаешь, что ИГИЛ, он вообще никаким задом, боком, передом не наш, абсолютно. ИГИЛ — это русский, русская тема. Посмотрите, и ша йолу и ролик, маша хьагулайина вайшимма, цхьа ролик яккха веза вайшимма, да? И ша йолу Путин. Часовой эфир. Да, да, и ша йолу Путин и высказывание шу кхуза на Западе, цо и ше ИГИЛ лаьцна, ма ярра хьаюьйцу цо цигахь, и предупреждать беш. Цо дийр дага, цуьнца пугать беш. Цо лелон дага уже заранее, шаддаг как ясновидящий, хьадийцинарг цо шаддаг цунах хиндерг. А суна, например, цу хенахь цо и юьйцучул и ю ца хаьа, я со санна волчунна а ца хаьа, до цхьана цӀахь тоьпаш эцна, жамаӀат юкъа лелачу хенахь. ХӀокхара хӀун юьйцу а ца хаьа суна, этот, оказывается, едет и всему миру, шаьш вайна хьаелла хьачутоьхна йолу идеология, ша и язйина йолуш санна, не санна, а ша и язйина юй дӀа а гойтуш. То есть ты по его базару видишь, что он сам участвовал во всей вот этой написании или установлении этой идеологии. Ша непосредственный участник ву, до того чётко йоьзна цунна иза изнутри. ТӀаккха и хӀинца дӀо цхьа оха а вахана, оболванить вина цу идеологино лелош хилча, и чӀогӀа дика кӀант ву, и хӀа, дика кӀант, цара иштта пал бу ахь лело, аьлча, хӀан-хӀа, со дика кӀант ву, суна и дика хета. Хьоьга переубедить валлуш ца хилча, тӀаккха дика ду, хьайн лаахь дика хила, но тхуна хьан ма летае, на весь народ хьан ма летае хьан идеологи кхаьнна. Лам аша, короче, дӀакхайкхуш йолу ИГИЛ ши, исламский государство, иза вообще тхан къоман тема ма яц. Шу идеологи, наоборот, тхан къомаца тӀом беш ю. И тхан къам ма, цуьнан мел долу хӀума, цуьнан бух дӀабаккха гӀерташ, цуьнан гӀиллакхаш дӀадаха гӀерташ, цуьнан вообще самобыть дӀаяккха гӀерташ, цуьнан мотт потихоньку дӀабаккха гӀерташ, цуьнца тӀом бан араяьлла ма ю шу идеологи. Саммаш цуьнан боьха мостагӀ нохчалла ду. Иштта хӀума ду, и Дала кхета бойла, массо а Дала тӀаьхьа кхиа войла, ша Ӏеха ма войтийла цхьаммо цхьанна идеологиг, цхьанна одноразовый зажигалка санна ша использовать ма войтийла. Или мел чӀогӀа шу декъа хьатакхдахь, цу каш чуьра хьажа хӀара хьан каш чуьра хьан ден, воре ден дакъа ма ду, ма хаза ду хӀара, хӀокхунна бахьанехь къобалъе хӀара идеологи аьлча ма хила цунна реза. Шу ден дакъий, шу ден, шу ценности вообще ни при чём ю кхузахь. И идеологи я шу воре ден дакъах абсолютно байла болуш яц иза. Я шу 23 февраля трагедица бац иза абсолютно. Иза полностью паразит ю, паразитировать дан. Иштта гӀаскхиш муха яккха а хууш, муха паразитировать дайта а хууш. Постоянно, короче, цуьнга прогрессировать дойтуш. Иштта лелош ю иза. Ца кхеттачунна дан хӀума дац, пенах кхеттачарна кхетар ву. Алла реза хуьлда, дӀакховдайо аса. Сан ши дош тӀетухур дара аса, Суман, да? Арсен, аса тухур. А вистхила, вистхила, Арсен. На самом деле, да, и хӀун ала гӀерта хьуна, цхьа анекдот ду-кх, говорят, по Украине ходит. Сдавайтесь, аьлча, русские не сдаются, аьлла, я Буданов, я Сырского, муьлха гу царах? И бац. Тахана дац, ИбрахӀим, хӀокхара иза, хьан хууш я ца хууш, юкъуьйтуш долу хӀумаш дац, иза хьаллен дицлуш ду и хӀумаш. И Украина шайн пачхьалкх бахьанехь лелаш бу, амма боху дуй, уьш шайн нисса гӀерташ бу. Но вайна дицдала ца деза цигахь цхьа демократи ю, къаьде ду олу-кх вай, да, цунах дина вайнаш бара олу. И вайнаш 2014 год дӀадаьллачул тӀаьхьа 16, 17, 18 год дага ма догӀу вайна, уьш цхьаберш депортировать бира, гӀазкхашна дӀа а белира, шайца йина тӀом беш болу. Цхьаберш шайн спискаш юкъе а бахийтира, 22 год тӀом ца баьллехьара, уьш дӀалур болуш бара, дац иштта. Иштта хӀинца а хир ду. Церан барт ма хиллера, дац, хӀетте. Уьш шайн пачхьалкхехь бохкуш бу уьш, абсолютно цигахь болу, вай мотт буьйцуш болу нах бац, вай пачхьалкх хила Ӏара бохуш цигахь. Суна хьахецахь, кхин стаг вац, цара лелош инструмент ю. Не то что вайнаш дӀабала гӀерташ, шайн Азов уьш чу а боьхкина, гӀазкхаш чу бохкуш, признать бина, массо а меттехь террористаш бу аьлла. Иштта и вайн диц ма ца делли и хӀума. И шен лиънчу хенахь юха а хир ду и. ТӀаккха и церан хӀуманна юха а ца гӀерташ, цхьа вай нах дӀа Ӏехо гӀерташ санна дац, шен ца хууш долу хӀума шо юкъе а ца Ӏуьттуш, Ӏад а дика дара кхо. Ой, со велиш. Дика ду, чекхваьлла. ХӀинца ИбрахӀим, дийцинчу цхьа монологи ладуьйхи вай дика, 15 минутехь. Хьоьга целый день ладуьйгӀуш Ӏаш ду тхо, да? Сабар де, хьаьнга ладугӀуш ву, и это твои проблемы. ЛадугӀа, ца дугӀа, дӀайиъчарна ваьлла кхо телефон. Кхуза къамел деш ма вари со. Йо, ИбрахӀим, хьан чу вели? Поправки, и получилось, затянулось. Хьажа, хьо Украин махкахь болу кӀентий буй тӀом беш болу. ХӀорш, ас йо тӀаккха а бах. Шайн байъина болу нах буй гӀаьскхаш. Цунах чӀир оьцуш бу. Аьтту баьлчигара. Цундела хӀокхеран сий тӀе ма кхийда бах ас. Кхузахь шорта формированеш, отрядаш ю, и отрядаш яккхий яц. И ши отряд-м ю йоккха. Шайха Мансура и Джохар цӀе кхоьллина. Собар де, и Шайх Мансур, и ши дӀабала гӀерташ бацара уьш, да? ДӀабала гӀерташ. Сабар де, сабар де. Бара, бара я бацара, ала? Стенга дӀабала гӀерташ бара уьш? ГӀазкхашна дӀабала гӀерташ бара, цхьаберш дӀа а белира. Ца белира? ХӀан, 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 хӀан. Хьуьллий, жоьлгал лелош берш бацара кхуза хьа бохуш цӀера? Не, машенаш, не. Полностью список юкъа яхийтина яра террористический. Хьайн ца вога, ма дийца хьайн, Делан дуьхьа ма дийца хьайн, ца вога. Кхузахь ас ву суна ца, и спискаш гина суна, 180 человек, там 183 человека было, и там были случайные люди, потом это всё выяснилось, и их оттуда вычеркнули. Ца гина суна. Дика ду, хьажар ву со. Дика ду, хьажар ву со. Если будет время. Степан, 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 20 сахьтехь къамел дичи, юха за своё дӀаволало хьажа. Степан, хьоьга хьо вон кӀант ву ца баха. Например, Багдади вуй, оцу Ӏарбойн махкахь хилла волу Багдади вуй, иза вон ву ца баха цхьаммо, абсолютно. И чӀогӀа дика хаза гӀиллакх долуш, хаза иман долуш, шен Папи дуьхьа араваьлла, шен мами дуьхьа араваьлла мел кӀант ву. Вообще дика цхьа гӀиллакхах ца вуш. Хаза, короче, иман долуш, собар долуш, яхь йолуш, чӀогӀа дика кӀант вара иза. И мел чӀогӀа и дика кӀант валахь, и цара хьаяхьаш йолу идеологи ю, хӀинца, например, со чӀогӀа дика кӀант ву, со ваха а воьду, цхьана жамаӀат юкъа воьду, Путин, хӀун аьлла, эти жамаӀаты, эти, хӀун аьлла, исламисты, они, вы в опасности, они вас хотят, хӀун аьлла, бохуш. Со кхета, хьо адвокат вуй хаьа суна, оцу дика кӀентан адвокат хилча дика хуьлу иза. Эцу Аслан ву и дийдал адвокат, шариӀатан адвокат. Ша нормальный саг ву Аслан. Юха тхо адвокатик деш баш буй там. Уьш, короче, тоже цаьрца иштта юкъаметтиг еза цунна дика. И шу массеран цхьа дика ойла нах, оцунах кхета вай полностью. Но вайн цхьанна герга хӀун ду, оцу гӀаьсташ вайна хьан чу тухуш долу и гӀуллакх дуй, вообще, на чём они нас полностью замочили, на чём они нас полностью сделали то, превратили в то, что мы сегодня есть, да, именно тема, на которой это у них получилось. И тема уже хьажа а хьаьжна, кхета а кхаьчна, цу теман тӀера вай дӀа ца девлча, и тема, именно и тема ю и дальше дӀахьош. Тахана, да? Вот и тема, и дӀа мел хьо мел чӀогӀа дика кӀант валахь, ас хьоьга ма аьлла, тхан варе де, даьӀахкаш вуй, но да, дакъа йолу, иза юха кашшура хьала а яьккхина цара, слепить дина. Цунах искусственный интеллект, робот вина. Хьажа, хьажа, хӀун аьлла ву хӀокху, иза хьоьца ма ву, хӀара мел дика кӀант ву бохуш, да? Со цу юкъа затянуть веш, со санна верг затянуть веш, иштта любой, ненца дика хилар, деца дика хилар, любой хӀума использовать дина. Хьанна тешамчий, кхетамчий, хьанна ценностяший хӀуъу да а дина, цу юкъа затянуть ма дайша боху вай, да? А хьо дика хиларе, хьо вон хиларе, шу вовшах адвокаташ хиларе, это нам по барабану здесь. Вот. Кхузахь на карте цена всего народа ма ду вай хӀоттийна. Хьо цу юкъа облапошитин, или шу цхьа юкъа вовшах адвокаташ хиларе, это нам ни тепло, ни холодно не делает от этого, понимаете? Как народу, как в целом, да, Ладно, дальше, короче, здесь было, то есть, движение юккъе, да, хуй там, къамел деш, просто. Ю, да, дийчи, всё равно кхетар ву, кхетар ву, аьлла, кхетар. Абах, марша вогӀий. Маршалла хуьлда, маршалла ду массаьрга а, де беркате а догӀийла. Амма аш дуьйцучун тӀаьхьакхийваьлча, ладугӀуш Ӏаш вара шуна. Сингаттаме хӀуманна дац вайгахь. Вовшах мегаш дац, вовшах мегаш дац. Ну, кхин баш тӀом баьлла хӀума дац цунна юкъахь. Халиф, цхьана секундан, цхьана 30 секундан и видео латийна цунна, аса хьан яйтина. Ай, хала дола. Собар делаш, цхьа хӀума просто дополнить дайталаш. Уже квест шо, да, телефоном китайц валя, давай, быстро. А, вот, тогда и собар дела, Халиф, там, секунда. Со эл, так, хӀинца. ХӀума дуй, массо а дика а хилла вовшах, вай ма дуй дӀадахалуш. Например, со лела боккхуза массарна дика хилла. Руслан Аушевна Дела реза хуьйла, журналисташна Дела реза хуьйла, Далла Дела реза хуьйла бохуш, иштта дӀалелаш ма вуй кхузахь. Цхьа массеран адвокат хилла, массеран дика хилла, массеран цхьа юкъаметтиг лелош, цхьа хьуна цунах проблемаш а ца хуьлуш. Цхьа раз ял хьаьнца цхьа тӀе ма хьаьжжа, короче. КӀел тӀе йолу счётчик яц, цу тӀе иза а теӀош. Со мел чӀогӀа мусульманин ву бохуш. Цигахь и дӀа а гойтуш. Цхьанна хьайн под ойла косить деш, дӀалелало юкъа. ХӀокху вай общество, хӀокху среда юкъа дӀалелало. Шариатский адвокат хила а лелало, ЦК КПСС адвокат хила а лелало. мел йолу жамаӀатчех, вай уьш иштта ма яц, розовый и пушистый, нет, шуна иштта, уьш за своих белчарна ма бу уьш отомстить деш бохуш а лело, ас халахетий ца бохуш, я боху ас там. Аса дийр долу къамел дара иза, нах кхеташ ца хилча дика дац. Иза иштта массарна дика а хуьлуш, дӀа лела ма ло кхузахь. Хьоьца дика а хир бу, массара а, во, хӀара нормальный пацан ву, вайниг ву. ХӀара, короче, полностью массаьрца а дика ву. ХӀара, короче, Ӏадвита веза, кхуьнга хӀума баха ца деза. Нормально ду хӀара аьлла. Нормально иштта хила ло кхузахь. Но ситуацию, сложившуюся в нашем обществе, в нашей среде, вот это всё, что будущее, которое ожидает, которое уже мы ощущаем каждый раз на себе, да, тинстан, вот, Украина, кашит беш по войнах бу, дуьнен чохь вай полностью опустить дина массо а меттехь, короче. СагӀана оцу цӀера хьавогӀуш волу стага, хӀинца лички чу цхьа хӀумаш ю, суна хиссина цхьа адвокаташ буй, цхьа хӀун яздина дуй, вай гӀуллакх хьовса дезий, ца дезий бохуш. Вай гӀуллакх, хьо мел чӀогӀа адвокат с двойным сальтом хилахь, хӀара базар юй, хӀара сац ца йича, вай гӀуллакх цхьанна метте, хьо просто адвокат ИГИЛа хуьлу кхузахь, всё. Ты сам ИГИЛ не убираешь, остановишься, вот это кукушкины яйца, которые она подложила тебе, ты их защищаешь, их уж хьай думаешь. Цундела и цхьа дика-м хила ма лой кхузахь, иштта дика соьга а дийцалур ду, иза ва ма дика вара и Багдади. Вообще, маж мел хаза яра цуьнан, по-исламски хила ма еззара, вай цуьнан ши бӀаьрг шуьрма хьаьтта болу, мел хаза товш вара. Черноокий, цхьа хӀума яьлла. И что потом, что дика ду соьга в ответ, эр ду, вай, Багдади, вай. Ма дика брат вара, хьажал вай, брат поддержать дича туда. И что, юха вай хӀу туьлу, вай хӀу хуьлу, цхьа дика ду тахана и олу ахь, ну кхана цунах хӀу ду, хӀу пайда бу вайн цунах болуш? Ахьа и хӀума осуждать ца дар, и нах сам ца багӀар, хьайна тӀе удар лаьцна, хьайна тӀе критик лаьцна, хьайна тӀе дов тӀом лаьцна, ахьа и осудить дина, и цхьа пробудить, хьо прозвонне, хьо ца гӀуьйстича, хьо по течению хьо дӀавахча, ты не то, что по течению, а ещё, короче, и течение разгонять деш, приспособство деш, хӀара чӀогӀа дика течение ю шуна. А иза дарах, кхин чӀогӀа, кхин беш заблуждение а буьгуш. ХӀорш, короче, чӀогӀа дика кӀант ма ву, Багдади дика кӀант ма ву, бохуш. Кхин чӀогӀа, кхин беш заблуждение а буьгуш. Ещё другие и другие от этого облапошить беш, украинцы облапошить беш, Европа облапошить еш. Кхин чӀогӀа, хӀара вай гӀуллакх дац, кхин чӀогӀа запутать беш. Кхин чӀогӀа эрчаш доккхуш. И ма хуьлу цунах, но хьо дика хир ву. Ты будешь, кто бы ты ни был, адвокат вот этого дела, ты будешь хороший, да, для всех, для этих, для тех. Ну, когда потом что-то потом случится, да, дийцина долу, я не знал, короче, я вообще знать не знаю, кто это, это какой-то ненормальный там был. Но люди страдать от этого не перестанут, и имидж народа опущенный ниже плинтуса не перестанет пробивать очередное дно. Иштта хӀума ду хӀара, юх-юх дуьйцур ду, иштта тӀе долу вообще быстро. ИбрахӀим, аса хьовсийта вай. Дег мега бахар. Ас мегаш дег дуй бах. Собар де, Степан, суна ца гӀург дуьйцу, бара хӀорш а юьйцуш йолу жоьлгаш, ас дийла хан. Всё было налажено, и всё было бы хорошо, то все чеченцы поехали бы в Чечню. В Украине Совет национальной безопасности ввёл персональные санкции в отношении командира добровольческого батальона имени шейха Мансура Муслима Чеберлоевского. Под санкции попали ещё несколько бойцов этого подразделения. Это решение 21 мая утвердил своим указом президент Украины Владимир Зеленский. Батальон имени шейха Мансура действовал с 2015 по 2019 годы против пророссийских сепаратистов и российских наёмников в районе Мариуполя, Донецкая область. В 2019 году подразделение официально сдало оружие Национальной полиции Украины, но осталось на своей базе неподалёку от линии. Батальона имени шейха Мансура преимущественно этнические чеченцы, эмигрировавшие из России после Второй войны в Чечне. Факт того, что чеченцы воевали против пророссийских сил, сепаратистов из так называемых ДНР и ЛНР, неоднократно пытался опровергнуть глава Чечни Рамзан Кадыров. Он пытался занизить число чеченцев, заявляя, что их там всего полтора-два десятка. Точная численность бойцов отряда неизвестна. Два года назад участники батальона обратились в миграционную службу с заявлениями о предоставлении им гражданства Украины. На тот момент действовала упрощенная процедура получения гражданства для добровольцев и волонтеров, поддержавших Украину в конфликте на Донбассе. Однако миграционная служба не предоставила в предусмотренный законодательством срок гражданство 12 бойцам батальона. В случае экстрадиции в Россию участникам батальона грозит уголовное преследование. Введенные 21 мая санкции предусматривают лишение права на инвестиции в Украине, на банковские операции, на участие в приватизации государственной собственности и ряд других ограничений. Бойцы чеченского батальона включены в список из около 700 человек, среди которых лидеры сепаратистов из так называемых ДНР и ЛНР, аннексированного Россией Крыма, а также криминальные авторитеты из республик Закавказья и России. И шиа ючу йолк. Степан, эццахь буй ахь буьйцу машинаш лаьцна криминал? Дер бу, хӀинца аса шайн мотош дӀа ладогӀа. Цабар де, дӀа ца ца. Ас олу шуьга хилларг хӀун ду. Собар де, СМ, вистхилийта Степанна, вистхилийта вай, цхьа кхуза чохь. Валлахь, ас олу, чӀогӀа халом ю шуьгахь. Чохь лазар кхетча санна и дош ала гӀерташ. Хьажа, хӀинца и ахь гайтина йолу ролики, в 2017 году почти чуть меньше 20 человек депортировать вина. Ас олу шуьга депортировать бинарш муьлш бу. Помнить, что после выселения... Эх, вискаш еш, ахчанаш коча боху, выбивать деш, рэкет лелош. Цхьаболчара нах бойуш меттигаш хилла. Степан, о, Степан, хьоьга дуьйцург и дац. Иза ца дуьйцу хьоьга. Цигахь мел верг под санкции ваха, мел волу нохчи под санкции ваха цигахь. Не просто батальон. ЛадогӀа ца лаахь, всё, я буду вас слушать. Степан, вай Украина вон ю ца, Украина дика ю, Украина Европе юкъе, со наоборот, цигара обезьянизироваться динчаьрга дӀакхайкхуш ву постоянно, дӀакхачо гӀерташ. Лично къамел хилла. Украина Европа юкъе йоьдуш ю. Цара русский мир цигахь магур яц, и ша йолу, и церан криминальный хӀуманаш магур дац, шу ИГИЛ цигахь магур яц цара, цхьа а хӀума цигахь магур дац. Европа под, Украина под европейский стандарт хочет выстроиться полностью, убрать эту коррупцию, убрать весь этот мусор, который на их территории орудует. И они будут всех связанных с криминалом, всех связанных с вот этим вот, там, воровским вот этим, вот. Ибрахим, Билаки Ислам вац, цуьнга хатта, аьтту ма хилла. Хатта цуьнга, хатта, сабар де. Хатта цуьнга, Билаки Исламиги, дӀа хӀунда ваьккхина? СМ, СМ, сих ма ло, СМ, сих ма ло, ца вистхилийта, Дела. Билаки Исламига хаттийша, батальон шайх Мансура пресс-секретарь ву аьлла дӀахӀоттийна, он там немножко потусовался, и дӀа хӀунда ваьккхина хаттийша, цуьнга а хатта. Юха шорта нах бу шуна эцу батальоне хьалха нохчийн мотт буьйцуш, гӀалгӀайн мотт буьйцуш хилларш, тӀелоцуш хан яра цхьана хенахь. Юха и нах шайн шорта хвост долуш пушистый олий цунах, шайна тӀехь криминал йолуш, розыскехь болуш, иштта нах бара цига хьан чу богӀуш. ХӀинца иштта нах тӀелоцуш бацара масийтта шарахь, цундела ша долу ситуаци хийцаделла дукха дахарш. Степан, Степан, хьан ша йолу батальон шуьй цигахь, хьан ша йолу батальон под санкции яхийтина яра цигахь, ахь хӀу дийца. Уьш а вон, украинцы вон бац. Украинцы вон бац, ахь хӀинца цхьа цигахь хьо Ӏаш вуй, хьан цигахь хьан проблемаш юй, я защищаю украинцев, мне наплевать, я защищаю, я наоборот защищаю украинцев и хочу достучаться до мозг чу Ӏаш йолу чхьаьрга юй цунах. Алло, украинцы нийса бу, бакъ бу, церан мохк бу и, цара вай ваьш махкана тӀе тел болу бича буй, олуш хаза дац, и бича шайн махкана И ца тоьллича хуьлу, наоборот, сий ду церан, яхь ю церан, наоборот, гӀарчӀел хила ма деза къам ду, и дан лууш бу украинцаш. Шайн оцу чохь кегош болу бича царна оьшуш Всё, я тебя услышал, и ты прав. Цара радикализировать беш болу, цигахь болу крымский татарш буй хӀара дӀабахана болу хӀара ИГИЛ. Иза оьшуш дац Украинин. Им не нужно, чтобы там радикализировали и игилизировали их крымских татаров, чтобы они потом там против кефиров, дуй, хӀун аьлла, дуй, бохуш, и хӀуманаш леладе. Они это не хотят. Они, если это не хотят, церан бехк ма бац, они, наоборот, бакъ бу уьш царна, и бича ца беза царна, догӀу нохчий шайн махка, и ша болу бича баржо а бина, полностью шайна тӀехь и геноцид сийна цӀе а яйтина, вахийна болу хӀокхарна ца лаьа иза шайна тӀехь дайта. Цунах бехк баккха йиш ма яц те. Они всё правильно делают. А когда вот эта тема началась, то на пушечное мясо вьюш, иза новкъа яц. И цу тӀехьа Ибрахим, несколько дней подряд, и цу тӀехьа церан бехк бац царна пушечное мясо. Еза, молодцы, всё правильно. Только нам не надо дать приклеить это. Пусть ещё мы им должны помочь. Ещё с этим пушечным мясом, ещё с этим пушечным мясом нам надо им помочь ещё сильнее. Но только чтобы не к нам это приклеивалось. Кхетий? Ибрахим, можно я теперь скажу? Я много раз в этом эфире говорил, что когда Золкин, Карпенко допрашивают, интервью берут, и там кадыровцы сидят, начинают тупорылые, которые даже русского языка, в чьих орденах они приходят сюда воевать, грабить, убивать. И когда я говорю правильно, не надо на Карпенко, на Золкина, ещё на кого-то, на Украину злиться из-за того, что какой-то бич не смог кредит выплатить, его сюда отправили. Карпенко и Золкин — это два русских бича. Они никакого отношения к украинцам не имеют. Это я просто фамилии назвал. Украинцы, тӀом беш ю. Им наплевать на этих российских и других там разных идиотов. Эта страна воюет, как мы воевали, Чечня, Ичкерия воевала, шайн тӀом беш, шайн пачхьалкх, шайн синош лардеш, шайн мохк ларбеш, тӀом беш, хьайна вай къам ду. Да, нас русские разбили, и это приходится, к сожалению, признавать, потому что сейчас дош ала ца баьхьа, юьхь гайта ца баьхьа, кхидолу хӀумаш. О чём мы говорим? Мы не можем кого-то критиковать. А те ребята, которые здесь, хӀокхузахь тӀом беш болу и кӀентий буй, царна гӀо ма ала бац, суна цхьаберш бойуш бу со юккъера, уьш буьззина къонахий бу. А там, которые были, сабар дела. Я юьйцу санкции, шуй, сейчас есть они, эти санкции на них? Нету. Степан, Степан, если ты покажешь мне хоть одного тебя, вон с оружием в руках, который выскажется, что он полностью против вот этого исламизма, против исламистов, и он стоит именно за вот это чеченское и украинское дело, да, за будущее наших народов, и стага, ага, вот этот нормальный парень, а с открытым забралом олу хьуна, иштта цхьа стаг цигахь гайта. Пока ты мне не покажешь вот таких людей, ты цхьа цигахь дика кӀентий буй, дика кӀентий буй, дика кӀентий буй, себе в подушку дика буй. А идеология цигахь. Вот, нормально хаттар дича, нормально жоп ладогӀа. Поясни мне твой вопрос. То есть тебе надо показать чеченца, который воюет на стороне Украины против России, который скажет, что он не верит в Аллаха, что он не мусульманин. Вот так я понимаю твой вопрос? Или уточни его, чтобы я правильно понимал его. Ага, при чём здесь мусульманин, не верит Аллаха? Иза ца дуьйцу вай. Вай дуьйцу кхара дӀахӀоттадеш долу шарикачи, кхара цига хьаяхьаш йолу идеологи, дин толой. Ибрахим, и кӀентий бац цхьа шарикат Къуръан, суннат дӀахӀоттуш ду. Бац, бац, Степан, иштта советский вообще къамел ма де. Хьажа, светский къамел вообще, да, ма де. Всё, давай, обезьянам ца хета. Ибрахим, салам алейкум. Хьан везан, Степан, ас хьоьга тахана Ӏуьйранна аьлла, да, шозлагӀа бахьана. ДӀасаций, хьуна кайх хили, там хили бохуш. Кхин соьга со агӀор, кхин дош ма далийталахь. Ас дуьхьал эр ду хьуна, кхин следующий раз. Дика ду, хьо хезна, тебя услышал, дика ду, хьайн паргӀат хила, садаӀа мегар ду хьуна, ас хьоьга кхин дош эр дац хьуна. Хьо нохчийн мотт бойуш ца хилча, хӀун дийр ду хьуна? Всё, со вели шуна.